Batamay, may San Francisco ki Burubura, sema mai gai waseyan.
Turun marama do rumo keno nele sibito be kendra tolu en vana miniti en dabi bagam bula tagitale en do tale na kabi ni non do vinga ravi en radio mbulon do bat non do bito kani en kabi na ni singa lutu levo en dai ne keruso bulu ka on ni singa ni bulo binaka o kotoba en bagi binaka sa talanga non do turanga ronondo lu rosanga bulu ka tolu au bikita bagi rarang bacukan di bikini non turanga na marama do rumo keno nele men non do punolo manio viti en bibu bale baga turanga to do sarra au ni ndo bat sa cuma en kabi na ni kuwa kelani sa singa baga rombuka sa totolo sar cukun na ngauna ken tos di singa andundua en vita bindu so en baga dor cukun na kabi na ni kuwa usa baga bulo tu en bikemuni en bulo benaka kena marau main bono levo Amerika en studio ni radio bulo ndo bata San Francisco o ya en rake Amerika en kabina kan singa lutule wikito en bono levungo sang talanga ni bakuai kina na non tabi bakambula taki na mata kabina kan kuwa abombula talanga bikemuni na turang na maram darbu kena ngonele na bono levo merke klan lele usar taka cukuna ngonongo taka ba ke gipo se turang na marama ni siamo cukuma na bibu bal bagu turang ni bingra bisa cukina en kabina kan kuwa sa bagu sabu talanga na bagu bula bikemuni ni mbula ni mata binanga sa kamai en be state to do sar lima sanga bulu bagu na state Amerika wekento California ni mbula binaka tega bunga me city levels Los Angeles kota mai na ken be county to do sar California ando mbula binaka mai na korturanga mai Sacramento ken be abuno to do sar ningara bitai to kin mai kia kota sombu mai ando mbula binaka mai Davis mai Dixon mai Fairfield mai Vacaville ya do mai Vallejo ken be buno to do ken Sonoma County Contra Costa ni mbulo binaka na siam talunga na be area libungo ken na bibu non indio so ningara bitai to kina en kai binaka de bingara bintai siang talanga ni baku ikina bikemni na biokan ni siam taltu na be state teleso kitonga ta kengo mai na Washington State mai Seattle ni mbulo binaka na siam talunga mai Oregon no mbulo mentanga binto no go obi Mr. Elvin Nautar en norto company binaka o wal na Outer Builders so ya mai Oregon thanking you Mr. Obi for tuning in every afternoon it's been a pleasure hosting you every afternoon on radio Mbulon do vata asing lu betel lagi na be kemnin biokan ni siamo cuk na state teleso ni tukina na bugni takataka nangito bota lagi na ni tabuta na takataka yona mati palu totok ni Amerika en be base libungo Amerika wiliki na mai Hawaii do bulo binaka mai Hawaii en ka binaka ni ko ni bulo mai Texas bota lagi na mai na East Coast to sara mai Florida gai kota ta tuiani Washington DC do bulo binaka na matupal na wang katam do siya matung mai kia na ka binaka ni ko bota lagi na mai New York na pagambula talchunga ni be arton liga ni bingara bito toka United Nations pagambula juga ni be
na nonda permanent representative Mr. Filippo Tarkinikini mumbula benaka batalaki na be tapala Mrs. Tarkinikini totoka chuka na bimbulong ngodi chuka bataki una na vida na singa saoti en radio mbulan do bata amele Tarkinikini batalaki na berto ngone ke kemunito to sar na nonda oni boy tiku mai New York en ngonongo bambul tal chuka ni be logo big season go sasa Agnes Ali kala ni bingara tal chuka no United Nation en ngonongo bahkan pina nakatag chuko na mbula bito kani ni ken garabitabi en city level New York ken be baro to ko saro ni ba itu kina en ka pina ni kwa chuko buku baka samayani be mbula taki ani mbula talangana non daw ni garabitabi chuko me Pennsylvania mbula chuko ni be nugo bi Mr. S. Roma takataka kala ni toso pinaka chuko na bingarabi na kababau sare chuko sambi utaki chuko na posta ni namdon na le sarang gito pa tayo na final ni Rugby World Cup aron square off taliki na aron mata team ruan na ban team Springboks ken All Blacks eu chuchi ningon ro final batikina ndon na final bula bagaduri o ya mai Johannesburg na tinika dio sang bul kalima da kilake da talno ningito ya ngenganga kida na mata team ni Springboks na bukungan ndon na last gasp field goal mai be Joel Stransky arto mai nruga kina na mata team ni Sean Fitzpatrick, John Lomu, Ronald Little, kerto todo kan husbands and singoya and ndone singa maro te ba lebu nangona sanga unified te ba tsumekina na matin tu lebu o South Africa ya dan ga redo ya erto na bioka di mai Pennsylvania and kababa mai kia ne ubi Mr. and Mrs. Takataka baka nini binak tu ni bikam ni to sar ni siama chumekin turanganu o cho satu yono chuko klani ngarabita vital chunga kina baka taka kemuni to sar oni do tugun no turanganita oni tundai mana sa tu mekin na ngono go and we state to sar North Dakota, South Dakota, my Texas, my Pennsylvania ke kemuni to sar nonta oni sangarabita vitu na buno lebungo Amerika sa tabuchgan na bakambula ena kabi ni bingara ena kabi ni bingarabi en dai bakambula talanga bi kemni na ndo bat sumai na be bono taleso na be matin tulele mai Europe me England ken be bono arangali ni kina mai na be bono mai Pertania baka nuni binaka ni toka chuna bi tokani bi British Army baka talanga kina bi kemni na bingarabi tu en French Foreign Legion ke kemuni to ko sarro ni boy tabitu na kalabu ni rugby na be European leagues le lebu sa le stal chugani le lebu sar mer le tomana non ra ba ko yang sar ngit sar chugani ngono ko abo bi na ka chuni raw ni ndamay sota na bulu bena kena ma raw en do tal ka bi non da bi bulu ngodi en radio bulu ndo ba tama bulu tal ga bi kemni sam chumo Australia mai New Zealand na bi en to na Pacifica no Northern Pacific bakatala kina na South Pacific ke na be yan to sar ni ngarabi tabi kina tong mai Samoa no to mai na yatu kuka na bingarabi na be hotel mai kia siang na ba kuai bambul tala bi kemni na bingarabi tun na bi matin tulle me Asia na be mata ni bingarabi na be matin tundu indui kemni na buli na be university le lebu sa be kinta ba ki ni be kemni en mbula bina ka kena marau en radio mbulon do bata en kabi binaka ni singa lotu levo en den ke baka o dala chikemu nimbeka sa kera sar chukan ne bibu sochi ya en da singi bakuai non da bibu mbula taki en kabi de binga rabi den dai en radio mbulon do bata sember da rongo da nei rongo ba mbulon matanga be lusitano artun mata gangs to dongo mai Santa Rosa mbulon binaka bikem do to sar non mati lawa ndona wekan kumainan rongango mbulon binaka be pina roko sarau ni mbula binaka ni anda binaka na weka binaka na sem sume na kabina di kuwa sema ema ratila mai maro mai singa tokai ndo mbula binaka na sema mai maro ni utabu ci marongo e kemani singa ni kila ngo mbeka ndon chiku na ngoni sala mo ngole vakai na hotel le una intercon mai na tandola mbula binaka e deliwati ni mbula binaka na ita no goeka binaka sa bole vakatala kina be Miss Rosa Ratu mumbula sing dapat lagi na big bro ile tia tamay mbeka baka lagi na be di lolo
na bali besar na siam cuma na kabina ni kuan di lolo kibni na ore wakatalan kina be ana melumu na benga inu the secondary school compound nu men staff ke sar na non host taga na benga inu the forum na kabina ni kuan do sambul benaka wakatalan kina na kena tutok benaka tunan raki mai Kenya Heartland benaka bali Mr. Wangabatu na siam cuma kina nu the butea wambula talanga be Mrs. Buki Rafa ve ono small vina kan vi tokan ene kabina ni kuwa di lady di na lady lebu mai moraga el uma mbulu vina ka sista vina kan siamu chuku mai pertania ene kabina ni kuwa tabale vini sina itakala seru malo mbula bakatala kina wana marama toki ni meleni lebungo e California mbulu vina ka kue ni dokana singa ke na nomuni matu vale na dokana singa todo sar mai viti ke na vese burubura LJ Vindiri mbulu binaka na Springbok support lebungo no pattern waka vina binaka ena bugu ni vito kan ena kabina ni ko tabale Jim Swinga waka nuni binaka tu ena bikemni ena kabina ni ko wambulu talanga bital talba ngasi alipate mai tonga na city level San Francisco mumbulu binaka amalo mbulu taltala waka nuni binaka ena bugu ni vito kan ena kabina ni ko asinati tuitumbo malo mbulu nate bakatala kina be egi naisa egi ke marama mai lo tokan rosa ambulu benaka na sa bole na vi tokan dia na ka ni vinga rabi ding isi bikan tana tolu na tini kavana miniti da sarongo tama non de rongo da rongo sarbo benaka o chinga dan ke tomana ni non da program le tabo chung na vitu ni sibina 5 na tini miniti ni rongo no bata bata ke polangireti o ya na buku ni non da tobo ke non da bosa boga vici en dan vital nota ke ndona e rua na vital no da roa mai ba rumbeta toka ena mata sao chiangon matango tu sana rongo mata ne rongo ena radio bulun do bata San Francisco ena muni toka ni pedel no bu na sabole bu na vitoka ni ena ka bina di kuwa ni sambula bena kana turang na marama durbu nungone lewa ki kemuni rongoni sai kwango na nondi rongo ena bongi ni kuwa walu sitela mai na mata bosin do bole tugu tugu na nondo benua tugu rongo bena ka bernando tindo ena nondo benua satu orang dari tim ini All Blacks en final di Rugby World Cup. Ema idere kita leni ko endo nan roni pepa bo kina matambo seni tuku en non da banua. Ngwana kena ya doni ko na mai bandina takana lewe na kena tabudi na matambo sini tuku ana nonda bonua ngo sabato kai mendua tale na be ba tora daga takilewe na nonda bonua ni tuku raramba na tuku rong bena kabir nando tendo buena nonda bonua e samai bando nu ya namboseado e walu poindi rua na milioni na dola me tanga na ken resa una tendo bu me na ngauna ni tendo bu ni ronondolu rosanga bulu karwa na ken me bondonu ina walu poindi rua na milioni na dolongo me tanga na 5 na dola ndona tani kasana tumbu dake gina kina ono na dola tin karua na sende ndona tani kapako tumbura sarne sauto doko ni musundo bu na ronondolu rosanga bulu karwa ena dio sanga bulu kandura dola tolu sanga bulu kawalu la sende ndua na tani na matambo sini biboli eviti e bakasalata ki kenda tiko na leni bonu menda na numatiko na idori ni boli kina biboli sang ni baka samata kirawa ni yado kando mbasika enangauna ni boli ni diwali e kana buni lewa ko sima sandil ni so nando biboli arando vanga taka na be kalasu na be bakadalai ena kana kadiba kini boli kina kana bo tumburitu na isoni aya reda na matambose ni adingo mana matambose na tumbu ni kunru na ngauna ni diwali e barita kana kana ngandre bina kana baga lebu ta kana kilai kana enre bina tikinongo arsa bonge tinando boli merna tubana bobina kan non boli kamuri endo na ila borra umera lebe kina na yotu tini miniti kando yado enangauna ni boli endo na kambimbi e baga matatata ti una matambose ni boli sai kwa na kana rawa ni boli nei boli ni sabole kani dava nanga na me boli tegi kina na vida ngana ka dingo marawa na mbaki saudi era boli na ndo boli na sudu saule la indundu na market ya era sanga ni era reida ni sanga tu sotsar ni binaka ya banga gato tagi talanga na matambos na bimbi ni kana maro na receipt ni boli e bandina dina ni nonda boli kana yang na ngauna na ngandre wiki ni gebira na ndo boli merna bangara na besau
era na wabu ki tiko na timini tambana ni ndau be boli ena non da banua ena non raba rai na boli ena be taun li lebu kena be kor li lebu me bandi tagi kena na kena ba muri ba naga tiko nei bo rau ni business sausaba na i tuba ni be ba tore daga takena lo mani tini karo nemba ki me ngo ena ba binaga taka e undolu na mbula ni bubale karena ba tiko na be bono eso kasanga ni ba matani tu karatiko na non da banua esa yalonde na ministry ni be ba balta kini tubu ni tini karo nemba ki ngo ena laveta na mbula ni leni bonua ka ba rauta ka givira na kena rawati bobina kana yaya ni mbula kena be ngrabe na kila ni kena ngandrebi ba to tolo na kena wali na mbole so taba na be ba torung isanga ni boyala esa ba dor na ministry endo ni wale ni bondi ndike kena tuba na bai tabi wata kirna ndo na bai tiko raramba uira na kena ndau kirna ba tutu mer na mbulia endo ni wale to do sara na tubu ni amba kitini karongo esa ba na mata kina be bono bimbi me ba kana ye utundei na vale kena mbula bai labo me to yebu takendo na be singa mataka me tundei me mbale tira na bai tiko na be bono eso eseng ni ba maten tu taki me ado mayongo saba dorati na ministry endo na sasanga ba sakit sara me ba bina kataki kena e tolu nei tiko eseng ni ba maten tu me ado mayongo saba dorati na ministry na sasanga ba sakit yongo e tolu sanga bulu katolu tale na tiko sanga ni ba maten tu era tiko ni ba tangende to manda na ministry ni ba bole taki kenina ki me biso taki na ba bole taki ba kaungo kina tiko mbula kauga kina na yaya ni daga kene borra ni mbula e binna ka daki sarra e barita kana minister ni be bole taki madiu na lumisa na nona taleta kana tubu ni be botora daga taki ni amba kitini karua katukuna ni wale todo Kongo ena kauta mai endo na be sobinaka ena be tiko sanga ni baga matedi tu ka baga ditaka ni rasana rawata kede na lini bunua na be ka e waruta ki membaleta na tiko binaka ena be singa ni mataka labeta taki tiku mai na minista ni marama ngone ke na mbula raramba linda tambuya na bimbi ni non rando bololo mataki tiku na marama ke na ngone na nona sama tabo na International Day for Eradications of Poverty ka maruta ke mena kornibuli ko na iluba district school na dolo ni sana kura e kana minista ko tambuya e va mena lima na ngone ke na rua mai na tolu na marama arando so tabo tiku na borau bololo ma kaungo nei vala kuku e non rombula tiko na non bonua ka sandona kana ngandrebi menda na boro rongo kina ene baka tangi ngende keda sarni mbula bombimbi na matabu vale ke na koro e ka ko minista tambuya ni wali ni lengongo e baka tau telenga na be ka enda baka tabuli de tiko kibera na lubenda ambulir na leni koro ne sanora ke viti menda reida na bombimbi na non ro tobule merka ko walenga ni ba kaumbo takana mbula ndobua ka menda wali telenga na be bagada ni keni bala kau vera na marama ke na ngone e tukuna tiko ko koe nei kaura ramba ni songo ni maru e ana daka dodonu ke na be tango makira ramba biu nandokai e na boga tobo membale ti kanda kede ongori na kau ni ulutanga e ni bosa ni linda tambuya e ka nei kau ni nona boga todo takane lala ni mateni tu me bandi tagi kina ni sa nonda na kai vitiandua menda mbula taka ndona mbula ndokai kangalala mane boruda ni nrubua niko sangata na buni bobule wa ko sanambiuta sarati na bonua kinanduan na bonuan rakita e barita kare tutungo na leni toni be sanga choni usmati ni ngone botarung itu kina membaleta nonona rai na bukun kena senga ni matata na ngunungo na besau ni tutu ni minista e barita kane tutungo usmati na bukun nona rai na kinongo e tukuna ko usmati ni toni be sanga na turabitanga na buni bobule wa e salabeta ta ketalanga na toni be sanga na nona maindingi tagi tu turani lawa alipati ngetaki mesa turanga ni lawa ke chone rambuku mesa direct tabota ni public prosecution e sabonde ta kana prime minister ni na sanga ni na be sauna tu boga buni lawa ye kawaiti ko bole buni toni be sanga e na buku ni boga tulewa ni mateni tu sabondone na bosiado endon na iwase bo ni be sau be lavo men na ba dor na matin tu do bata asa ko na growth reset package
kaya na Prime Minister Siti Beni Rambuka ni ongo ena tarada kena daka sa tiga buoti mai na be baksal tagi ba matin tu na National Economic Summit na komiti ni reli su ni be kawai labu na komiti ni yaunganga wai labu kene labu warau ni kena baga toro daki taki mai se kwengo na nondai rongo ningito satu warau na tim ni All Blacks me na baga mulu mutaka na kau ni tim ni South Africa na final level ni Rugby World Cup na mo ni madongo tega bun nrakin kita tigo balila ina nando bi sumita kini tim ni South Africa non rosota kini tim ni England na madawa sauti karto boto kai me bomb squad engai buki na matane danga na ngona saya bala kina na bomb squad ongo kama nruga kina na tim ni England ana kai tini kawono kai tini kalima na semi finala bodo tati ko na flank ni All Blacks ko Dalton Papali'i na be so semita ke tigo kina South Africa ka kuria ne na torra malo na All Blacks na kau ertu na waritaka na timi ni South Africa esa tumbu na elo ni bia be ingen rabu gi bertu na nondangonele wana Vodafone Fiji na 15 na buku ningito na moni madongo ke na timi ni Kazakhstan esa warotaka na ndoni be boga tabuli di liu ni timi ko inoke male na yada marna sota kena timi gatiko ne kabani tutu ena sota sotongo endona bisa we mai baidora ko no kemale ena nona timi mai na timi kadidi ena uti ningito botumbu ena ngandreba na timi ne no kemale mena bande takirtu tale ni uti na nona to mai nruka na mado sauti wana timi ni Spain ena kai rusanga vulkaono ke tini kadiwa ongo endona ngito endona mena nganga kina na Vodafone Fiji na 15 wana timi ni Kazakhstan na timi ni biti endambiti ko ene katulu ni tutu ene tubo ni poindi ni soto ongo ena ngandre bebo na timi ni Fiji na mena baba binakataka na ibara ni nondo tongito ena loma ni rara ero na soto tiu na timi ni Vodafone Fiji na 15 kena timi ni Kazakhstan na Singapore wai na karusa bul kaol ni singa ni bula saranga ngo kotoba kana rau ni na saraba na ngito ngori ena Fiji 1 ena dua tani balila ina sotota ni skuna bole na mbakyongo ena ndo na sotota lebu kabinaka kana beso telenga na bunu ena baidurikina na sota madondongo ena tigabu tagitigo ni karusa bulga bituni singa ni bula ko November kana baiduritigo na suba na netball ke na volleyball nangito na makini skuna bole na baiduritigo na Prince Charles Park menandi kana kana ulutanga tigo na mbakyongo na Family Unity for National Unity baritaka na chairman ni komiti kadidi bakatiko na sotota ni skuna bowl ko SSP Poliasi Dholomoto ni wakati telenga na sota ni Mbakyongo na touch rugby mai rarau ni sanga nindo na timi ni elewa mena ngito rugby ana Mbakyongo tukuna ko Dholomoto ni na kena babu itigo na HFC Bank Stadium suba esa bagabuna na kena tusui ni ngito ngo kinandi esa ngai tegabu boli tagitiko na madomengo na tikiti ni sarangito ka sana solitiko en dona bula ngono binak be kemuni nando bitokoni menda bulia nanonda tikiti mebo kani soboti ngo dona bula mena ge boydori nangitongo arana lakodru mana rosa kali manandori be tabuli di karo katina sosotni Fiji Beta 7 series en dona buli ni World Rugby Coaching Level na bulengo akeni bat tangi dengan desare dake beira nandoni be tabuli di karna ngandra marna tawra indona timi ni mateni tu ena nonda burbura ka koliswa mbuni indoni be tabuli di ningito ni burbura bunga sar nandongito makawa ki na mateni tu ena ngonongo era sarau ni wasia na nondra ibora ubira nandoni be tabuli di ni nonda bonua ka be buga telangana kena tora da kita kiningito na nonda bonua bene takkan nandoni be tabuli di ni timilo abitu ni obisa sale tumbuna na nona mai toro na bulengo etkuna ni na senga wala ngani na bukena timni obisa esa na wase talanga na nona kila kina be kala buni raga bila la yeso na nonda bonua kar senga ni rawata mera tiki ni programu ni bulengo mai marota bale bu nandoni be tabuli di ni timlo ya bitu ni marama na nonda bonua saya si fuli na wili ni ndoni be tabuli di eratiko na vuli ni ndoni be tabuli di ngito lewa ya bitu mai tiko na doni be tumberi ni fuli ka tukuna na lebu ni timi ni marama rabai tabi na ngandrebi lebu talanga na marama mer na doni be tabulidi kuria ko fuli ni na ngandrebi mer na ngole na marama doni be tabulidi karla ki wasia na nonda kila
ena ve kalavo merao ni ravueta taki na kena vo tore taki taki na ragavi ena mbaki poga ngito katarabungu. Erau na sota tiko ko Sikeli Bullet Senindoko ki Renault Queensland na champion iliu mena International Boxing Organization Super Middleweight Champion and a main bout ni toe-to-toe boxing promotion. Erau sa sota tiko Senindoko ke Joseph Quadjo sabe nada na liva na champion iliu ni World Boxing Organization ka World Super Welterweight Champion ko King Davidson. Katukuna ni sangani kabubu na biba do bakaungo kasa tuborau mena sulieta le endo na ngito binaka e baka binaka taka ko Senindoko na toe-to-toe promotion na kena sulieta liwa endo na nguna mengito rakina na ngito ngo ka maro na sota kina keinandua na champion eliu anangaraviti ko na ngito ngo e nekatinga oli singa ni bula ko November na Vodafone Arena e suba. Na nonda biti ke ngasini buli paulange reki ruwadi ena 5 na kaloko ena kabini lotule ve kemudo e Amerika tini karona kaloko ena singa lebu ni baka romboka ve kemudo mai viti ena radio mbula tua bata San Francisco me kauti kenda bata ena muna ngauna na lebu ni nondo soso enda sa senga sarangan nikila na dabu menda baka talau taka buka singi lebu taka siapa kaya kapitak neka kuni lo malenga sa tipin dono munua erau ni buka tingu ikimuni wayana JJ's Food Shack Santa Rosa, California na vei matangali kaka na itibgina mebaka na karikua waraisi na lobo palusami na buwaka na kaiwa soso na dalo na toa na kokonda baingani kena gamure na kaka na buwa balang mebaka na steak gai baka loka tabioka kena kozlo surua tatni kailangan bata na kena pai na bani kay na manray oyana JJ's Food Shack Santa Rosa, California. Erau sarangan no direct message virtual giringa kina bitu sai bitu tolo dio tolo dondo limono se onga wale sarangan itu miku maina no mota ena dio maluma Billy Street oya e Santa Rosa, California. Erau talangan ni rutoli dilibata kan ne kemu katalo washing lebu sa wanga kabi ya mai Santa Rosa, Kinavato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Dendram beka nangwala ni kibalilo tero buku ni oso pakadadaka. Sen rakin-rakitan baka na itos-tos nimbula, kuha nilenga sinui gawa-gawa. Nana magi-mai kina programo warotaki, may veratao na New Methodist Christian Fellowship USA, nongu chisu, nongu banua. Ruwagi na bima manione na kabini buku lulu bay Kemundo e California, bima manindu na singilewu ni lotulewu bay Kemundo e Viti, and a radio bulando wata San Francisco, may kauti kanta wata mai. E senga dina ni kara rawa na daka waka kekiwa. Ia endona kainda wipu ke kawaka mamanta taka tuna bengaravi, o ia ke tuna kenda to kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na reo bata, na sunbells e tinimbulu makau. We kenda to na senga tiko nindraiva, se senga ni waka motoka, katau drendrena no te tube to seki, erto sa tu wakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento, merto talaveani na nong ni boli-boli. Rawa sara. We tartarangayani na taliboni diwa dua ono toluwa diwa ono saibarua merto bakarotaka katalada mai na nung ni boli ena kena ngona totolo tua. Divine Pacific Food Mart, Vitorua Diwawalu Franklin Boulevard, Sacramento, California. Namba di taliboni diwa ono toluwa diwa ono saibarua. Erto ngarap talangan ni kena lebong sumburi ani nanomu yaya. Mai na nondor tostoa kena nomu mate ni katumba. Navabe ko marota katiku. Senga, esan dondi na marau kina boga vengile wo wakila. Balata? Kesa mani kadibi na nongumbula, ke mundo sana senga nilenga. Dona senga talanga ni rere walo mase mundo warakati ko nila wundreng-reng. Balata ni swada kabatu na nongu life insurance policy. Iko da kabatu waka tapia. Sa tumu matanga na numundrang ay senga tu na nantu pepa. Sa tiko na mate, se senga na pepa, senga na lenga. E se rawanganin dua na nomu life insurance ve Lincoln Heritage Life Insurance.
na company ni life insurance kanga niti kenda vinaka na itoke kanda sama ivoga tiko-tiko ngo ya Amerika. Rawa-rawa sarana boga leo fomo. Text mai kina vaseva walu, walu vandua, tolu walu lima, ena kena ituku-tuku matailalai. Beba kasar nga. Pangiray na tokongo, na kena iray-ray. Dua nga na rukuni-buni kau, dua beiran ng tingit taki, o Reverend Aminio Balen Rock-and-Rock. Tama kamay na nung programo baka madawan na toso ni ngauna. Ano bengarabi ni City Veni Raturla. Singa buglulu ni Simon Bayan at tinamniti may kiamo ni Amerika. Singa lutule ni Simon at tinikantua at tinamniti may kiamo ni May Viti. Ano veto koni ni Divine Group of Companies. Maolimat ay na San Bruno Cavaba. Namaka and a Radio Buladong Bata San Francisco may kauti kanda bataman. Ay, kaya mo bakang daw tunga may Viti. Sa baka matalaw na naman daw ko bati. Sa alam mo na kaya mo daw tindika na tinimbulu makaw ng bisikete na rewa bata. Red cow, wupo! Dasa ko si masarangan na ikatungo. Gamay tutalan na kaya naurnibono kaya ng bele. Pai, correct. Daw wala may we. Uy, doon sa ito ni Kila. Kito bulbuli nga may na maulimat. Tukang ko Santa Rosa. May we? Na maulimat, wele. Daw ko na nanonda business ng ngonit daw kay Amerika. Daw ko sa may. Daw may wali-wali na maulimat. 4525 Montgomery Drive, Suite 2 and 3, Santa Rosa, California. Radio Bulando Vata, Mekauti Kenda Vatamai, Mai San Francisco ki Burubura, Sema Mai Ngai Waseyani. Kawasili na muyanda mai au sina ya ubakundukai Pembeni usumu ya baka mai bako Yung ngabiko isaulako Yung manilili au kirena meong kaimbang dali Au lili au say ni matengay na itasiri yung daw lawangan na ako mekuha ono na may langan ni siwi na koro kaya narusala kong ngay may no muy tabi na nasumibon da bondo iya misidaka wakati tumoy tabo Kuangani ko bela lizar mai bakalebo Reta bakalebo na vangu ameu kina sombu Kilanga no mi tabinga na somi bonda bonda
senila kibasuka elewena tua sisi maiseko ula auna taurandei vakinangu ina kimakawa auna numa tua nongurasitalai maila kemba daruna salavata ena beita imimea dhokina mate kausanga ifinisi ratumba se bola kila kemba eka utayani ayandire Taibola ongori mekuwa ninduka edhuruma tua vale maiseko ula andi edhinila kibasuka elewena tua iyaya koula auna taurandei vakinangu ina kimakawa auna numa tua nongurasitalai maila kemba daruna salavata ena beita imimea dhokina mate kausanga ifinisi ratumba se você nitatau andi modela imonga ina dumiau auna sena taleni mutukilau isayali nongu seni thau auna sena taleni mutukilau erasanga ibutabeiau auna taurandei vakinangu ina kimakawa auna numa tua nongurasitalai maila kemba daruna salavata ena beita imimea dhokina mate kausanga ifinisi Radio Bulan Vata mekauti kenda vata mai San Francisco ki burubura sema mai ngai wasea Mai taraya
singa kede sarani nombula. Radio Mulun do Batas, boto ko weekend tini kamana miniti me vansa kana koloko, darongo do chigando na ser makao sar weekend. Nei tan lela ser ba kula, rolang ser ba jogo tagi turnange anu Gilman ngudake lasa isuba. Sabo bi nang tagi sudah bitokan de nakab bi ngarabi nai. Au na ko chikenda matanga ba mamba da sarongo do chi na rongo mai non to bonua, abo tala akina nang gitu. Don na latest news nga weekend na ngonongo sa tuguni chiko ni doanga nangona lek gosan artosan ruenikina baka turanga na Gaza Strip na mati walu ni Israeli ngoda buku ni sa domingo de kerusa bulisinga non rovile tele tapi chiko na mati walu rosinging sianga ningai sek ke mata ini ngona me baka turu chiki na iwalu ngo waba wili ke chugan torna tal no chuko santa kila liu talanga ni torna ngau na apa roche nduan na tui na ngau noya me ngole me laki poko mate todo kona tamata wili kina na manuman we ngai tu ni ndomo ne sona ka ngai poko boda itu ni na kena rebu ya ko se la ko tunga me ado chuko na ngau nongo rena vi me ki chunga ya nio rto tu na papa langi nio flip tak na coin so rto kota tak cukup main na Palestina rasa sympathize tu bata ke irana na hunole linggo serna aviokan mai Palestina ka vida na ponua nga rto sala kito kina irna be matin tu lele bakar per kaya sembera Israeli na vono tu kinongoro Israeli na vono tu baka Palestine ya na vono ertu kuna tu nira na valu chuko me ato pasar na ni da na puro go au bare ta chuko ndona ngula kala saunti nertu santa pe pata chuko na ndona vono undisclosed location ya na bugu ni liu ni Hamas baka tala kida na dona mati lola untuk bito kun talanga baka lebu ni Islamic Jihad ka botala kina liu lepo Nasrallah na liu ni Hezbollah orto usaba karita orto limbosea endo na ngoni sala mena topol tagi kina na matin tu lepo Israeli o Israeli tu na chuka bango bataki Benjamin Netanyahu ke tona waku rusa bagandua me ka ko bagandua talingai rongo enan deli buro-burongo na yatang ko na Hamas wakarita ka orto la leto lungo ke to talenga ke to sa plot taga chukungo endo na ngoni sala me ke tona vaga rusakin na matin tulle bu Israel ke mambale o kento to redo chinga na ka e vir ta chugo be kenda na news lele bukla ni kenda back ta Israel to dok ya ke baka na rei mai na rai e rei chugo mai kino na kanta mai sana arto tu na na tapa mande sinri laga ni kino na bi matin tulle le baka ta ki Amerika mbola tangani ha tuna United Nation me mediator tu lomongo nangona ngando ya do mekin ndona ndo tal na vuno taleso to tolo sara nyo Amerika le zakaba ndona ken weibuke ngo ndo na strip le wala nga na Gaza Strip na vuno nga kema mi chugo kinongo oni sare zarto angor na World News kema mi baka matitu ya nangasi na ngone siang mentangani orto na bi matin tulele bu gorto ngerebici Israel talemai orto tuguna do to bata mai na kaliliu
ke tu na sanga ni te nguto do na sanga ni na tapu ke e na ngona tu mantanga tu bitan lo chikino go orto na Palestine Ministry orto sa vola na andra na ngona go tu bitan lo chikino go orto sa na mate o che vitu na undulu 7,000 has been killed in Gaza so far. Baka sama taka mena kene tiga bu. Ni ochi rosa ngabul na sing ni non rabi mbolo lagi chiko ya. Sa vitu na undulu sa ramate o ya mai Gaza. Ya lebur ngai tu na. Ya wele bina katunga o Israel. Ke mundonga do sa ndom basuka ni dai lati do sa tiga bu ba matei. Sa la ko ni go Israel. Ya lebur tu na ko sa tiga bu sar tunga. Ni vika na ya tu na yo tu tininga unongo. In dotale na sa nibitan lo itu ni bangko na ya don dotale na ngona. O Israel sana lei toto undua. Sana ngai against te ko atale. O bura. Ya and na bono sa la ko tukin bura na ngono go. Tu na uju tininga unongo. Sana libu takenga. E na bi bolu chikembale sa ni dala da e bola tamu. Da ba wili kan na news na nonda bura. O bimbi na bi kaya do chukuma tokalo wi lomo ke bura. Ertugo tungo bakan na nonda ngau na bura na world time e revolve around na kato doko e ado chuko mai Israeli ya na itu laga ke bokona botorong sa bi mati udul talanga bokata ko tan talanga non rambula na matin tu Israel ya sa lebu chunga orto mai na wekanta mai na Gaza Strip ge baka samataka merto sa duruen merto no ground forces ka tu ni roto ni tolnan raw nundulu orto menta ka tu na duru lebu ya na puno lebu na mai Gaza aso talangar sa chuko mai na be front mai tu an rabirto chuko na Hezbollah baka Londoni mai le puno ni bosata ke na be puno ta leso ka chuko kina na riri ko me pakanta kila ni dawir chuko Israel orto ke na bi matin tu lebu arapengo orto wabu ki chuko ba binaka sarto aya ndabo binaka sa ba reta ko Netanyahu na prime minister ma Israeli do kuni be abalate ndo na ka kim do na bi matin tu ndo lebi ke to chunga me ke to sol ta ka chunga na ni to lenga na ngona ngando lande me kini loma do sakila ni sana la ko talenga ne keni sau ve kim do ya sa ko ya na itu tuku vitu no ndo lo bangang kon do sa do tamani wili we bakal ndo li pati ro loma chuko ba redir na ngone sa di ba kene soer mate soer ma boy bakar do nugu numa bakar sing do li kilatu na ngon nakasaya tu and they very innocent relay tombo tu na crossfire ke na vi kale lebu adu tu na ngono go yo ya na ivalu sa adu chuko na ngono go me na huno lebu Israeli ya sa bagu na tek chuko na bito kanina ngona ke bakona taronga bo wol miniti me vana kalo ko pedela no bono monindo ni vingarabi yo chingon tan ke binen ni mandani eran dona ser do ya robina kana marama naita do samba di ba kusa iwe Yandra naita. Kita sili katalau mande na Orange Lounge. Maleka. Kuresan badi kata-kata binakasar tunga toboy siyang pambakaw. Gay way dala tu kinambat. Koe serengan kori. Sono ngono santa binakat serengan na kenta kakana. Di na to zoko. Kaya kita sana berata ini bagai singlebu. Kita sana gali bagai kabin ngaya ni kena. Na Orange Lounge, katalau bagai singlebu siya bagai kabi, baraw tayo ito bagai manggo sanggay totokan na buno ni kana. May namenta to ito ni ti, kanay bagai singlebu siya bagai kabi, may bakana bagai sekera, na sui, ikatamu teke, roro bagai lolo, kaya na vida tale. Giraraw mo kila na menu ni singoya. Na Orange Lounge, tolo-tolong dua, Orange Street, Santa Rosa. En dua tala na tamang ni Vingarabi ni Divine Group of Companies. Dola may na wala kaloka na mataka, kina wala kaloka anambongi moniti kina singatambo na Orange Lounge. Tolo-tolong dua, Orange Street, Santa Rosa. Beba kasar na. Oni rai do tokongo na kena rai. Dua ngana rukuni buni kau. Dua beiran ng tingit taki. Reverend Aminio Balen Rock. Tama kamain na nonton programu baka madawa na toso ni ngauna. Ano Vingarabi ni City Veni Raturla. Singa buglulu ni Simona Bayan na tinamniti may kiamo ni Amerika. Singa lutulebu ni Simona tinikantua ana tininamaniti may kiamo ni Maiviti. Ano Vito Koni ni Divine Group of Companies. Maolimat kay na San Bruno Cavaba. Namaka ana Radio Buladong Bata San Francisco. Mit Kauti Kanda Bataman.
Bula binaka ni Matthew, misawa kuskusibe. Isa ni bula binaka. O se vive mandongo kina maulimat. Elay taka kina endona nito bakataka kana laylay. Yung lay ukutaka bakatotolo. Ni bernirto yave ani na bulangi. Oi, o dia bakasanga. Erto bakasanga telanga orato. Sarara saranga. Go enta so mga nakakana. Esen kita so manakena bakanya takina olo. Oi, okay. Nagsaraman da kilatiko. Maulimad, Valley Marua Montgomery Drive, Suite 2 and 3, Santa Rosa, California. Vetar tarasarani kinanaba ni telefoni 125 saiba vitu tolu 5 vitu. Ena kena itugu matalalai. Elevo tu na matanggali life insurance e Amerika. Kalevo talangan na kena itu. Yan ang Lincoln Heritage Life Insurance yang anitikan na mga binaka na ito kay handa sa may buhay tigo-tigo na bunole mo mo. Kaya wala may bangande, so sa may buhay tigo-tigo tunday. O tabi matitiko si Sen. Raw-raw sara na bangalew fo. Katigo talangan na ilawi maruroy. Lincoln Heritage Life Insurance. Nakamba ni dundungan daw sa mga claim. And ang loma ni Rosa nga bulu ka pa na yawa kasama niya na lenga isang oti karuan na yung baki. Sigaw mo na website kung tumugori si Textby. Kinabasi mo walu-walu-walu-walu, tolu-tolu-walu-lima, e na kanay tumutugo matay na lang. Lincoln Heritage Life Insurance. JJ's Food Shack. Itigo kedi kina nakakana boga biti me bakana kokonda. Lobo benga ni ngai kani do itu na bundi nan dalo sa tapioca. Nakakana boga malangi me bakana steak bakaya loka kina coleslaw. Wee! Nakaritoa sa wadha badina na kani kanakana. Kaya itigo talanga na nono to specials and the lomo ni mga dawa. Daw tamba na Facebook. Na doy ni tiwa ya na pani mandray pai kaya na bugatale. Go na JJ's Food Shack. View Valley mo Billie Jean Street, Santa Rosa, California. Karo talagang rato dili mo yang may Santa Rosa, may yato saray ni Kinavato. Giritir to sana Kinavitu, Saiba Vitu, Tolo Dio Tolo, Dundu Limono. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Dendram beka nang wala ni Kivalilo, tinapuko ni oso-oso pakadadaka. Sendrakin-drakitan beka na itos-tos nimbula, kuha nilenga sinuingaw-gawa. Nana maki-mai kina programo warotaki. May veratao na New Methodist Christian Fellowship USA, Nongu Chisu, Nongu Banua. Ruwa na bima maniona na kabini buku lulu bei Kemando e California, bima manindu na singilewu ni lotulewu bei Kemando e Biti, and a radio bulando wata San Francisco, me kauti kanta wata mai. Apo sa to weekend tolo miniti me vana kalo to bina numa dene sera na kabina ni kuwa u bagambulu chigo be to na mate lolo na matu vale ne matu vale ne aporosa latiana ramumbula kemu ya rabola to mai liu ne bola tambo kaya kaya ni non rata dana ngasi na sucir na ngoni ya ndona kena sana ya ndo tale rabarita kan rasema chuko mai andele toko mai balile buisa to bulu bena mai andele toko mai balile bena kabini bin karabi ndai sakalungan sakatal chunga bin karabi klani andele toko be kemudi na kilabina kan go na buno ni tete ye ke un ngele ba kalambu le busar le listu kina ba tal ba talaki no irna wakanda na China le busar do te jinja tu mai kina baka talaki na doon na sa indeli toko ya toko kino na kanta na lau sama lombula wambut itu may lili bin ni kambar sa lili busara may lauraram bar boy chukin na sa bebe prosa ya sa ba ni binakatuya ni bikemuni wambula chuko be sister late sa landoka baka talaki na be nondaru ekamay nanronga kukuasar chuko ni rumbitun na di nanronga kemudian undrau sar tu ini gue melin, kelan anti nandrong atal nga, kemudian nabiakan lomani, dan labu libu sar atau lain dolon kino uira, nangon ini biasa nangon nandrong arta kata tu nabi hotel akan tampi tu, lomon ni karena tampi tu nabi marabi totoka, sana bawa turang nandrong atu ni main na kiana tiga buta kinan di nandrong anabosa, sangga indo nandolon dola. So labu libu tu undur rentol kina runan rau bata tan undur
rasuli rasulian non rasulian hukuni ndolo wir kete na ngone era vengarabi na vi hotel todo sar simadala era ya vida usaba ko ni binakatuyani bikem na turangan maram lo mena sada turangan non rongan na bosa na hukuni ken na bakatanga ucu ne keruni signi songo ungai retok na ranjin tuilawa ndoni tampoco ni rasan re batal chunga ne ralai cikutalanga ne keruni singa ni songum bulongo ya ukala ni lebsar chunga turang maram ne san turang non ronga na bosar chungo merke rasama tal chunga na be live to sar boga tur chunga mikando songum bul na songo ni non dale biso taragi tu bobio kani na meke na ndani si na meke nga ndani si na rara ni korbo turang mai na ingotok na chuku botura mai wer ninri na kabina ni kuwa ya karuni singa ne kana bakatanga uchi kana songo go semata ave so ratonga non rebi melini be bakata ki miss Queenie to kana singa na ya kabina ni kuwa ona bambula be titili Gibson men dona ser men numikino Darren Gibson Albert Gibson Susan Gibson Vaine Gibson in New Zealand bakatala kino be Darren Gibson Jr. and Sherlyn Gibson, who is now graduating from a diploma for legal practice at the Grand Pacific Hotel today. Abang ni binaka bikem ni Sherlyn Gibson, ukala di ndona ngono binaka na ngona ni nonda to ribola sa mbiuto ko sarna peni luta langa ni dengu nenda sa abagaro to ribola ukala kento to nda to ribola ni oche va lima ono na mbaki so chinzar na mbaki non rabuli katu don vaga dengu lebu ni sa to ribola anda bago ni binaka akim sa bago ni binaka ni be kemuni Sherlyn Gibson and bago ni to ribola muni and diploma ni legal practice and Grand Pacific Hotel kalungatan na ngarabitai bi katalan kini kemni to sa graduates and singa binaka ni kuwa well done binaka titili Gibson na siya machi kendo to bata chukuma ina ka binaka ni kuwa nalo mani korba turanga mai mata dau mai te lebu mbulo binaka ilai tia leuta kena nomu ni matu vale baka ni binaka tu yani bikemni ina ka binaka ni kuwa baka talan kini bi waisia busanti binaka sa wole bunando siya mutu mai na ni baka turang mai noui mai na parta isi bunte kebiti wa mai sabu do sambulo binaka na Marine Home Care Pro ndo mbulo binaka na siya machukuma ina linga ni bingarabi na Marine Home Care Pro na ka binaka ni kuwa baka nuni binaka na buku non rangarabi chigo ngasi mai na Marine County na ka binaka ni kuwa mbulo binaka mere kumbombola ge muni matu vale na baka nuni binaka talanga be same tura ndi sa re Kenya kia to kento todo sar mai asai baka talanga kidi latileta na wanga liva na sa bole bulana siya machukuma ina city lebu na ka binaka ni kuwa baka talanga kidi be mare da lalanga besi lang sa bole buman nando siya mutu Australia gerto no mati lolo todo sar na ka binaka ni kuwa ene ngol talanga i Los Angeles mbulo binaka sista lide baka nuni binaka tu no muni nrebo sombu na bugun le sota bugo biokani na kabine bingarabi ding dai kemni todo sar oni ndo bata chukuma ina radio mbulo ndo bata mena coach kenda bata chukuma sando ndo chukana kerker ka kona rede chuko na following ni radio mbulo ndo bata sa lele busar chukuma ina ngono ko ogere na no sa +1 grand tali ya na bugun no muni taka binaka ndo sa tungana kerker ka binaka ni ko be kento todo sar chuko keba kai rao na lo baga turna ba marambi kemuni ndo ngana like bata ke ndo na sia na buna kero ndo tukun jigani kinongo ke una bata ke watchen kerto todo sar ling ni bingrabi ni radio mbulo ndo bata ningon ndo be bol tege nikina o ya na no to na radio mbulo ndo bata me ndo le kerei mer hulia mai ndo na slot ira na toki ni business ar chungo habita ndabo ni binak sar chungo sanga itali chugo mer rich tagi chugani o ira tal na ve business ar chungo e merke pambi chugo ira na business ira na kanta na India na toki ira ndo bina kata mer rita kapata laki na ver na ve company le take tak chunga radio mbulo ndo bata ira ndo bina kata mer rita o ya elevi da manda ira ndo sar ira ndo like taka era follow taka na radio mbulo ndo bata ko ya o sapa mo switch kento no bioken lo mane na ka binanga ni kuwa na yalo baga maramo ken yalo baga turanga bikemni yalo binanga sar ni siata ka manda non to bi toka ni chuga na ka binanga ni kuwa like tanga ngai chungor dona ken mbulu kau siatak
se tangana mundur ni beba se vako tana messenger na kena lebunga kena binaka ko saboritak na radio bulan to bat ko community based radio station nga San Francisco to sanga chu na kit ni to ingu to sar me da bim bulan ngodi chu me moni kena boka rombuka na vito koningo kito ngandre pa mai bi kemuni pa mo te kero sindo bare ta ko lebu o sandu ndo mun na tuna ni bi kemuni na ka binanga ni kuwa do sanga me volte gene volingo radio bulan do bat virto to sar bi kampani sen bi business er tunggo Amerika ama tengane karna berita e vida na rich e vida e muri ke mundo tu e vida ndo sar tu koya do da wuchka ni kina na la ko na tarong chu na tamon ter do tungun chu mikina er do ka kamburak like tanga ge siata kai na lebunga ni turanga na marama enta mai bitoka na radio bulan do bat na ken raw na ken up tunga na vengo na on air na no to ve bulungo ditu en na ve akabi todo usar bekim na sama chukmai na kabi ni binga rabi ni time na nongundon tomo go na tangi ni dele ya to ni sambula sibina ba na 5 minute do siata ka chukbale mo Australia sama ibu
me kauti kenda vatamai. Mai San Francisco ki Burubura. Sema mai ngai wase yani. Ia santi sara uliliwa baga lebun dalomani na lebun nongo na numi kemuni sai kemuni saranga ungan reva
na kabi na kribing grabe nding time ya na mati lo to token ngas ni buli len tu ataka na ya bea weekenda ni sibito weekenda na pa na rosa ngabulu na miniti non tu sala ka kambura ke ba bu bale na radio mbulun do bate San Francisco kilana dava me coach kenda bate tu mai E senga dina ni kara rawa na daka waka keki ba. Ia endona kainda wipu ke kawaka mamanta taka tuna bengarabi o ia ke tuna kenda to kakana. Na ika na dalo na bisikete na reo bata na sunbells e tinimbulu makau. We kenda tona senga tiko ni driver se senga ni waka motoka kanda u Dren na to beto seki. Erto satu wakarao na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento merto talaveani na nomni boli. Rawa sara. We tartar ngayani na taliboni diwan 2121 Saibarua merto bakarotaka katalada mai na nomni boli ena kena ngona totolo tua. Divine Pacific Food Mart, Viturua Diwawalu Franklin Boulevard, Sacramento, California. Namba di telefoni Diwan 21 Saibarua. Erto ngarap talanga ni kena lewa suburi ani nanomu yaya. Mai na nondor to stoa kina nomu mate ni katumba. Dendram beka na ngola ni kivalilo tero buku ni oso pakadadaka. Sendra kita beka na tos nimbula. Kuani lenga sinui gawa. Nana mai kina programu warotaki. Mai vera tau na New Methodist Christian Fellowship USA. Nongu chisu, nongu banua. Ruwa na bima manione na kabini buku lulu bei Kemando e California. Bima mani dua na singilewu ni lotu lewu bei Kemando e biti. And a radio bulando wata San Francisco. Me kauti kanda wata mai. Hey, do baka totolo tiko. Do saya alam pala mo din. Sa permentangan to boli gaya hotel itu ni stoa. Tolako. Sini niya ono sto wala katungang o maulimat. May binaka ni satu ket sangaki na nakatungan reba may palitan na to ilalako. May binakasar nga. Wala boli roti karibante ni kina. Dato birito na bisi nga nakarimate ni said means kaya na sausage roll. Gaya rito makuntal nga bukas sa gile mo na bisi. Kaya tel mo na address. 4525 Montgomery Drive, Suite 2, Santa Rosa. do baka ba raw beka kina do na ni matu bale senong do boli nga baka matawa wala to mata kina mauli mata esa tu kede kina na yaya ni kakana ya ni ti kena bikala lai tale so kanda un rendre na kunea tu raw tala ni gota ni nomni boli ke ba ni ti ko na Marine se Sonoma County kan rendre nomni vila ba ki bitar tarani kina namani taliboni 125 saiba bitu tolu 5 bitu na kena itu matai lalai mauli mata Valima Rulima, Montgomery Drive, Suite 2, Santa Rosa, California. Nanonda biti, kengas ni buli paulangereki. Rungodi ena 5 na kaloko ena kabini lotu lebu veike mundo e Amerika. Tini karuana na kaloko ena singa lebu ni baka romboka veike mundo mai viti. Ena radio mbula tua wata San Francisco me kauti kenda watama. Ena muna ngauna na lebu ni nondo soso enda sa senga sarangan nikila na dabu menda baka talau taka buka singi lebu taka siapa kaya kapitak. Neka kuni lo malenga. Sa tipin dono munua erau ni buka tingu ikimuni. Wayana JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na vei matanggali kaka na jibgina. Mebaka na karitua, waraisi. Na lobo, palusami na buwaka na kaiwa soso, na dalo na toa, na kukonda, bayangani ka ng gamure. Na kaka na buwabalang, mebaka na steak. Gay bakay loka, tabioka ka na kauslo, suruwa. Otat ni. Kailangan ko na kaya na pie ng bani kay na manray. O yan na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Erau sarang ano direct message virto, giring akin na bitu sa iba bitu, tolo dio tolo, doon limono, se, o nga wala sarang alito, mito may nanomota, na dio maluma, Billy Street, o ya Santa Rosa, California. Erau talang ani rito ulit, dilibot na kaya na nagkemo katalawa sing lebo sa mga kabi, ya may Santa Rosa, Kinavato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Ni kena makatal to ngamay na vital noa ken non tanto ni bosa na buku di programu na non to viti Paul Ngereti anda nambade mai vito kanita lewa ni si vito ko bakal na 5 na tini na minute ke baka be ndo na muni baka tatarut so baka na baka raum baka non to noa di matali baka bike muni so ni lo matarutaka
na kena taka mpeka matani sangun nonta songo tunggu ali besar tukuna songo baka turu abo gitiko mai nonta puno lomo ni viti se ndomba ngana bos abo viti ni be taronga ni roni bola rau cuk mengo ana ngai nunggu tabi bongo baka sabuya wa nonta gas ni buli tobo gana bosa polongereti o ya nonta ngono bata ni 75 ena 10 meniti abo ambula be embaki redstone o mumbula zuru pulo binaka turang tadingu binaka sabole na siama cuk mai na kabina kan ko na radio mbulon do bata sabonga itolu sa bola katalangan ni kortalangan na World Cup klana final mbula Afrika bat ke New Zealand sabi na kat sarchungan to nan daw tangki binak kona matanggali tutongi ko boleka me sa kotal ngey dal balet sabonga itolu waka nu ni binak tiatu zuru na kabina kan ko wakatalangan kina be knocking garau mumbula binaka nuguwe kabina kana siamo chugo mai Malipani mai Australia ke kemani todo sarna nonta oni ndoba chugo mai Melbourne mai Australia ruchugo na tabolengu ruchugo talanga mai Malipani wambulu chugo ni be merani ke kafua wakatala kina be ndo tal tabolengu leifa wambulu tal tunga tu be munrau be momolala mai Frankston mai Melbourne na kabina kana ko waka nuni binaka tuya ni bike mundo todo sara abambul talanga be mareza lemba mbese maj mbula binaka na siamo chugo mai kornibia na kabina ni kuwa sabaka nuni binaka tuya ni bike munu ke na no munu mato vale abambul talanga be mami sandende rina liku tambua mbula binaka mami sa waka sabu itu na baka nuni binaka be ke muni na buno ni siamo to mai kina na kabina ni kuwa abambul talanga be ndona nungu nengo sa ini mati bagan dua tu na cukup turang me paling denga non re cukup ngoni turang tu yawe malombula ne bula tumbala nitu baka no ni bina tu ya na bugo nom ni siamo cuma na ka bina ni kuwa watala kina ben don ngunau na umbulo buta tambo lebu mumbula na sambe wale na siamo cuma mai na ka bina ni kuwa na radio mbulon do bata baka no ni bina talanga be asina titumbo alan wangaliba ke Trinity na andilolo sen luda betalanga kina be naita bini rayon na saba place mai kinoya naita ni bulu binarsak na kana sia mucuk mai na ka binanga ni kuwa wakatala kina be mili finau maramatau sia mucuk mai Santa Rosa ke endona sere kere cuk mai andi lolo oya na ndewala kina sau ndona kina kabo na talo ni soko diri gena maga cuma ndona ngona leka mai ngo baka nuni binaka enda sana baka rongo to vitara mandani ngo sona sere to na tega bu en talano ni rosi ni anu ni bonu kala ni sere tali tegi sar cukup baka lebu en ngono ngo na numital cuka ni kina be iraran reibo cukup en ngono ngo suku cukup baka taka na buno lebu merke oni sa les cukup baka pale so baka sanga cukup na kabina ka di bengkara bi tai so sarra ba rombali sar tungango na fi kalabul lebu ni so miangona do bulo binaka na le nugu kala binaka medan dua bata o ya mai Sacramento on bi chugo be mista taka kambi mai wai mumbula kemu na sa bole na siam chugo mai kem do turanga do vinkarabe na Londina medan dua bata club mai Sacramento kem do talana kena marama kem do na kena girls on bi chugo kem do na kena marama tobu binaka na no do siam chugo mai en radio mbulon dua bata en kai binaka de vinkarabe endai tinai Eric baga nuni binaka tu ya de no bugo ni siama tal chunga mai na tolingun salo ni satukin ana ka binaka de kuah
Onko na Radio Mulanto Wata San Francisco. Mekauti Kenda Watamai. Sea.
sukina ke muraka walenga Sandau mulo-mulo raki au tunga Au saruinda mosita Senitangi madia ngoroya Au saruinda mosita Senitangi madia ngoroya Ya santi sartur kena maram tur kena ngone leo don sini kau tutok ngon tangi maudia. Yo matanga bakata kio do mateni ngona. O bogiti tiki na ro bubale. On lili ke mista wanga patu ameni to asa sanga. Kau kelabina ka di atur kan somo samiendo ngan itu susang kontanga. Tawir teki chuka teki go. Aureta ni nasini tangi maudia. Na mateni ngona ya. Reta bangko gai o bangko is handi dasar sang talin dola puna ibi cintana roni kunia kina na kenan rano saranga oya mai tebi uni saranga mai na lake senan rano mai uluing galau da urongo tana kena itala noa bagati rolom itu au siang mata ni mata lebih au dan dua talin bangna puna iburu-buru na kunia kina si sa ko sarbengan puno ya ya satu token na kena ital noa ndo na kena kabo ya na mata seria single release mai berto nan dewala kena sau ni talo ni soko diri bina kata tinggu ker damu na kena bawa bulum tegi cuna talent isu lebih kemuni na turang di Indonesia sama itu na puno lebo merke saya baga dur cunga na katoni sere ke baga maru tegi tukin na lebih bich ken lebih pura-pura na venga una todo sarbo tini kawal no miniti me lima na kaloko ko sabore ta kasibina lima de tini miniti kero na vital no na non da biti ke Poland Gerrit non da ngas ni buli bosa ke ni to boga biti en na via capito do sarra ni lo tulia bu ningai nama ka sakato moya ya sa dona marama di nanti ukila di lele busar was tagachiko na nonra live talk na noa roto ni donan ro bogata na undolu era sarra na via pasang bulu bogata na miniti na non tal no chiko ya non bo sar chiko ni bondo ni berto na non tomatin tu sengi ni kena ise bu ngau na mendo tal no kina non vakan rachi kenda tu na leni bu no na vi kasa ya do sabi saya do na visau Bakarto ndau tangi de chugmai and tangi de tumai dan donang gono balau chin kaon na mbaki sama chin na bula na kena di tu yan orang itu na matin tu bio kadir to na collision ka mento batai nang gononggo bakali saranga sa rongo mai na rongo ni reshuffle na non rebi bisa na minister libur bakata ronga sar chunga na ta na buna 10 months away angkai bakar tak cuma nguntur ngana premis ta ni siang sucar ni sikilabi nak na vital nongo ya na vital no chinga na hukun ni state talk ya Mr. Narain and Fiji Village sangkai tarungi na ta pun no bakar torkin na bibisau na ngone tarungi kina tu na siang filimoni posorongo honorable posorongo chiko sona kaya labi ta kamera Fiji Law Society bakar laki norto no Office of the Solicitor General lo sa bakar takiki na kabina no ka getarungi iyo bada ba na minstani buli asir ranron honorable nita asir sabar ta buka sabar ta buai sonaka urusara ni wili kasartunga non abagreta kan lele bor sing do patal bengan don songko-songko ya non ngolani wena marama PS juga ngonongo abagreta kan prime minister ro kata kabat ke pakai siang ya sana suana kasar ni ba kemeni ya sabang di tangan prime minister na buna ya satu ni kena merusana visau mesana ngon la itu ke fesa ngole mantamai yo na bekang kutal nga mayawe honorable basu mesana ngole main bakasa manggon me mai liutak na ministry ya sa tu do rembu kan disanggole no nitaran no sali pa matal takiya sa pa dur chuba malu ni bisau
ya siang ngani sen dua patakina kangge tu ni saboreta ki buana lulu ni non patio na ita ronro me bo sebuah ya sa siang mani bakator cukup nabi kai bakarta nage bakarta ko rambuka boso balangi rambuka says if ronro says he will not be able to do what I have told him to do, Rambuka will take the next step, and that is to remove him from cabinet but stay in parliament. Sa backbench ya. It is a party issue and not a prime minister's issue. Did you play a strategic move last week by sort of firing a warning shot? It wasn't that. He knows that I have not been happy with his not carrying out the instructions according to the law, according to the advice given by Link. So he was expecting something like that to happen. We've had our chat after the cabinet meeting, and we know he understands what I require, and he understands the consequences if he does not. Ya, nangonongo nanonto matintu ko tugu ni mer to na taka pata chuku sa tika bu lore chuki na sona lunggal lai ko tarong chuku liban ngoro. Na weka kumena budi main nanti na buna buat turang na botule buaya me santa nareta sar cuma tanda ngonongo bakar tu lili bakar santa nareta sar tu ngani tu bakar santa bakar duit takapin to naka bakar letter ngo prime minister au singan new turra na kaya tanggo sangga itu guni chiko ni se chuku ngakin na so na influence mai virtu na vilu taki sauci angkai kau tekital tu bango Saba kai chuki lomang gondo na kilaba ta keria. Baleta itu guni bango. Elele busar tu ni na raun na bakator kayum na buku ni be kai so bakator. Ngonongo. Kemro se tutal tu mai valang tu nang gelis tale ni bicha na December. Ka bakatal ngakina so tal na kisi lele baka na kisi nei na matu wala na malani na ngasaukur. Au sali ba chuku bango na nugo bakasa nugo na numanga. Ai. Orang beka na do di politingo baka rasa wikile itumbek nga baka tekirai garona ona sabutango ro nandusi ko sandongo ko ya baka me sando tukin sa baka malumutungan na lakutu nangonongo oke namdo kagor kito sa nangulet ab kito sa lakutungan di sandongo ko na kantangan repa na linibunwa ko me tukuni me ni kauda ke mai me ni vangang gai na kato do ko ba baka sa mai baka me dona kena tem nga baka walang gorikla baka me gone with the wind tu baka malu ay dari teman-teman malu na kena toso tu ni tin bulan goya lebo tu na bango seci ni wele teman-teman malu asangge tega busok cungo na wanga iya lebo tu na cuko na wanga ngo sabala tali ni soko do na mbak ni o cinga rona bulan go san do na mbak kembal sabo tali tol na mbak dari teman ta ene lo mani tolu tol na mbak rona bulan go na tapo so na raw ni adukina dari teman-teman na non robo kotor raw na komisna ke na prime minister Liu lutu saranga na kisi ay sabaka lo matar chiki no kembale na beka sorto bakator tu ya na kato do kontana numani na yato ma indo na bisa me bakator ngirto yan se siang chunga ni bakator nanggo dela ko sa to agree ta ko batambek nga lebur sa bango siang nandendre ni na bango na sabi nandendre kina baleta ko yang olya andu na nguna la ko talanga maya kuta na matintu iya ko tega buna ko talanga ko sa bilu teg chung ngonongo bango oy kembale na bi nandendre to kana ro na bi bin du silek teg chunga sa bango iya santa bicir mandan doni politiki ya na kena ribu-ribu nga kenta sarani kenta siang ni tangon lele sare ya lebo satu na bango kenta sarani lopa sar cengani na beka saya tu cuko ene kena tos cuko na matin tue na ngono ko siapa be una numa ni nakatuto ko enta sana basara butungan ni baka malua na ngono go lebo tu na bango orto ya orto korto tu nirto dalaya toto umbale wele sartunga ya nda siang ni kila to tu na dabo saya tu chiko sa so bango sit orto na matin tu ngono go ketu sa bosota na kake sa o cincin ka on embaki ketu sanga chiko to na kene lago bo ena ngono go me ndini kena bosa ketu sangule ta na kasa o ketu sa kakabaki atando loba na vi kasa ya tu chiko kana vi kasa tu mailiwe ya lebur sar ba torong chiko na taroya ya ko saboritak politiki erdo tu bango
it is a dirty game. Nangona saranga elasebe ni kena do tuguni chuko bangko ngor to sa durra ngai lom ralak ngamai to ndo na malibo sabar ta kamara matau to na warra katali ni popola kan yo chepa nembak abongo iyo orto nangai tega buko yang gona talani na kubu menta sanga early tal no chuko bikenta medam orto warra kawale ngamende tiki raonga madilivan bagi parliamensi orto le baga to wirte kenda tuwe ele va chuko bana ken la ko sanduli na numu chuko ndele ba enjina na vakasa moya re la ko santo patunga ba ndo vakasa mutaka chuko ya ko kami da to ko sarai na vosa la ngamai ndo ruangan non re arangile le bordo ko chukan ni ngona ngole kini parliamento na takabang gong kento mai ombo chiko to ngunu singa baka chuko na ngona singa takarao bota kina tabak yang ngona ngarto ngole kini loma ya Oile, kita to sangga me vakatu na dapai. Bata mana kau akhirnya ya. Yang giri be nunggu buni bola. Giri ni be buni bola. Vita sanga bula vi pas ya lagu tu ya. Vi pas. Le ndo tale binding. Le vi so tale main tal no. Oh ngo kango. Ya ko nga sabore tak tsukuni bikemni. Vi ken loman. Ya na politik. Ndana ndre. Mendana iloba na njina na kato doko ya. Yanda bomu di benaka. Niso weekend sarra bos bandono sa ngai soko chunga nawanga sa tega bulu re chunga na bisa wo sabi sa waiji sala ko ningo taranga na prime minister mango ko sianga wasingkila na kena bisa uta ka ngor ga kindala nga sala ko tagamay o sa bango ai sa ka tal chuko ba sa blakango do yan rubina ka na maraman na ita do samba di ba kusa ibe Yandra na ita kita sili katalaw mande na Orange Lounge maleka Gorsan badi kata-kata pinakasar tunga toboy sembang bakau. Gai wai dala tu kinambat. Koe serengan gori, sono ngono santa pinakat serengan akenta kakana. Dina to zoko. Keba kitu sana berata ini bagai singelebu, kitu sana gali bagai kabi ngaya di kena. Na Orange Lounge, kata lau bagai singelebu se bagai kabi, baru tegi tu bagai manggo sanggai to toka na buno ni kana. Mai na menda tu identity, kena bagai singelebu se bagai kabi me bakana bagai sekera. Na sui, ike tabu teke roro bagai lolo kena vida tale. Gira ramo kila na menu ni singoya. Na Orange Lounge, tolo-tolong dua Orange Street, Santa Rosa. En dua tala na tamari di Bingarabi ni Divine Group of Companies. Dola mena walna keloka na mataka, kina walna keloka anambongi moniti kina singatambo. Na Orange Lounge, tolo-tolong dua Orange Street, Santa Rosa. Dan rembeka na ngwala ni kibal nilo tena buku ni oso-oso pakadadaka. Sendra-kendra kita beka na itos-tos nimbula, kuwa ni lenga sinui gawa-gawa. Nana magi-mai kina programo warotaki. Mai vera tau na New Methodist Christian Fellowship USA. Nongu chisu, nongu banoa. Rwage na vima manione na kabini bugu lulu bei Kemando e California. Vima mani dua na singilewu ni lotu lewu bei Kemando e Viti. And a radio bulando wata San Francisco. Me kauti kanda wata mai. JJ's Food Shack. E tiku kena na kakana boka biti me bakana kokonda. Lobo benga ni ngai kani itu na bundi nan dalo si tapioca. Na kakana boka malangi me bakana steak baka loka kena coleslaw. Wee! Na karitoa sa wadha badina na kani kana. Kaya tiku talangana non to specials and lomo ni mga dawa. Daw tamba na Facebook. Na doi ni tiwa ya na bani mandrai pai kaya na bugatale. Gora na JJ's Food Shack. View Valley mo Billie Jean Street, Santa Rosa, California. Karo talangan rito dilibo yang may Santa Rosa, may ato sarani kinavato. Giritir to sana kinavitu sa mabitu tolo vio tolo dundu al limono. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Nada mo sarama da may huli kinento na life insurance policy may Lincoln Heritage. Silang ayaw sa nagkakirin ito tayo, nagkatil kabitu ni Agostita na 2022. O sangir ta kasara biri ni tauna kabi ngaya kena maga ngaya sala ko mana check sengat tale ni biara sengat saranga ni biara balilai in time saranga mai so dan tele wara ka tele tunda wara ko bertongo o sala ro bengo pa binaktak na kamban binakang ko na heritage link ni no na binaka saranga sengat tale into na kaya pakatar tutu na kena takana kena pepo bo gitu ta kami so mi nakila kena timber na vaka sing tu weekend ay labul liwaya minta samu kina kisi na ni maron kina ngona mo juri paling bula
kakiwe kabar pagkakagara na insurance. Paya sarangana muna. The Lincoln Heritage Life Insurance dondonga e sa muna claim na lo manirusang bulka banewa. Kaya sa ruwan ang baki o tinapulsing gaya na lenga, di ko na beba sa oray. Dawi mati sa siyanga. Raw-raw sarana baka leo fo mo na telefoni. Text mai kina mas seiwa walu-walu bandua tolu-tolu walu lima e na kena itutu kumatalalay. Ai, kaya mo baka daw tunga may witi. Sa baka matalaw na naman daw kovati. Sa liya mo na kaya mo daw tindika na tinimbulu makaw ng bisikete na rewa bata. Red cow, wupo! Dasako si masarangan na ikatungo. Gamay tutala na kinurnibono kinambele. Pai, karek. Daw wala-wala may way. Oi, doon sa ito ni Kila. Kito bulbuli nga may na maulimat. Toko nga ko Santa Rosa. May way? Na maulimat, wele. Daw ko na nanonda business ng ngonit daw kay Amerika. Daw ko sa may. Daw may wali-wali na maulimat. 4525 Montgomery Drive, Suite 2 and 3, Santa Rosa, California. Sababu di binakta gidi bitokan na kabri ben garabi din dai na ser tarab na rongo de kin na na ser membale tendo na turanga ya no city ben asa no munito do ko ni baka toka ta ken na togo city ben buno da bo ni chukina ni taka chumbe kina mai viti se Amerika se ndona matin tungo se rengo me sana no muni ya city ben bata ke lika nambiri ni bulo benaka bulo baka ni benaka be kem ni to sara na ndau be masi na spa therapist todo sara en hotel to toka na Matamanoa Island Resort. Dos ambulo bina kami Matamanoa baka bina tagi chikona no mundo siama chikuma na mati lolo ni lika nambiri en erto kemdo todo sara na spa therapist en kabina kani kuwa. Bulo bina ka mbamba Tanya ke na nomuni Matabu Vale segundo de batalha aqui na si mesa dama tuitonga mena numi bang bimbi o city beni arembulu gor kamuni todo sara city beni o jigon na ronga no muni sere bulo bena kala tileta na wanga liva o kelani sa ronga telanga tau milifina na bena numi na kana siamo chiko Santa Rosa tablengu akanisi tawai matameli mis matameli na matubala matameli viti ndo sambulo bena ka wakatala kina bi koto tumba kimbau ando sambulo benaka batake naita vini rayone waka nuni benaka na buni bitokane na kabina ni kwa marama uji angalo mbaumbale waka nuni benaka wakatala kina be taka mbiu mai wai mumbula china yerika waka nuni benaka tuya ni beke muni en yakabina ni kwa senglo de betalanga kina berto na matilolo ni sema emaratila waka nuni benaka en buku ni ken jingo michiko nembio liba ni bitokan na kabina ni ko patala kirbi aporosa la tianara au saboretaka kemni todo saran na wekangu ni baka toka ta kena to ngono city beni nomni serengo sebe kemni talanga na marama o ni baka watch ta ken dona turanga ta no city beni se ndo mbeka nomni boyfriend na ta no city beni go Steven men nomni ngola isa bulakoro isa city veni na nomum beauty out sambo sti salga men
singa nakawa mareida nandina ngandeba obakaya utakikinga sembera tundi matua naruatan darute baka inawere di lontaru kendo moni lei marama soliana nanguliu nakagere merawata nangulai matu-matua nanaruta musukawata endina sabungatu erawani rasa maka biyauni watau kena mana maka marengeta sara Ya santi sar da wani ndi bataka tunga mer na siritani na dhangi ambaki kame sina itunga na daba na lololo ni non dar mbula bagawati ata ni ala mabi girtu na nono langi na utusolo ni subita oba kenta 5 na 1 minute sabong ai bitan minute medan bisa mati ata kino da bulang ina kabi bin garab dentai do rita manta lele busar sara bet chugo ngonongo mata tim ni Springboks South African Springboks na mata tim ni New Zealand do sabar rita chugo tail of the tape ro sota bandua o mai na Ellis Park mai Johannesburg tirika dio sanga bulu ke 5 ngite sa tangi tunga mata-mata chini ke 5 chini ke 2 ni dapa rau vi solito tongi toko Andrew Mertens bakatala kin na kera baka sakiti na drop goal ni Joel Stransky mai na mata tim ni South Africa Peter na ya wrong war lako ta mai na mata tim New Zealand na mbakyo ya me bakata ki Glenn Osborne Zinzenbroek number 8 Robin bakatala kin ve Arton Forja Craig Dowd Oliver Brown Sean Fitzpatrick toko Ian Jones Robin Brook Arton flankers Josh Kronfeld Zinzenbroek usabar ta juga ni tiga buto kan don the robo halfback sember kin ni adenyo Justin Marshall ya sangke tiga buta langa mai kina o Graham Bishop halfback ika token itu ni number chini o Andrew Mertens ro center combination Walter Little Frank Barnes royando na wing John Olomu ke kaundono ke Jeff Wilson sa rugby commentator tu ngonong ke chugo muri Glenn Osborne ando talangan line up na talangan bita mo Africa na mbakyo anda kilabi na Rainbow Nation atau sangat talanga paguko no to ingu mertu nganga balatan ni sange indo ngon sarga me pag 2 patag chumay kina nganga talangan na no to matay songo-songo may ni
o chikin na vingarabi e baka presidenti o FW de Klerk mai Afrika na ngono ya sa mai vili utagikina o ya o Mandela da kila vinaka ni angalai gali dapa nang gito ya mai na Ellis Park mai Johannesburg doan nang gito mbula swing baka vida tu nang gito ya me dapa ni lai dapa nang gito maninganga na matim ni François Pina na matitim ni Afrika na tini kalima wata kay tini karo vida talangan na dorobo gito pinakasara gito na matim ni Afrika na ngono ya ruwa na wing do James Mall rongo tani sabati ngono turang ya wata talangan kina na the only black player Chester Williams na duan wing rautok na tutu ni center combination ko sangat juga mo recall ta kana dandra duo Hani Leroux ron center second wat kena center Hani Leroux o Yapi Mulder and tutu number chini ketulu number chini go bare ta juga ya o Joel Stransky sama imbici kenta talaga na turang number 0 andon na turang daung gitun jina na dorbongo number 0 ni Springboks o used van der Westhuizen en embakyo ya ka toka na tutu ni fullback ndo na turanga ndo zange na mawi usa baka ungole za bana za na turango ya McHenry usa toka na tutu ni number 8 rawa rabi toka ndo talangan turanga sama ikadi talangan no bulan na bita na bagsao ci Ruben Kruger wata kena kapitani ya François Pina rolok rona turanga lelevu ana stadium bata ke Cabos Visa kartonga toka na front row dona turanga singkito abu gitu ngana bita na World Cup sao ci Os Durant baka talangan kin be rono ruota le usa ngule ta bana tan raw na turanga row prop juga o John Allen bata ke yo ya na mata time na mbakia ya na sa rume kadi baka talanga na ndo di baka tawli di rua Mr. Ninemba batalaga kina ve ndo di baka tawli di ni mata time ni All Blacks na mata time rua o ya na bugu di final mbula kana baka dure na chini karona kaloko non tongona na Pacific Standard Time na Singapore rowengo na baka dure na final na Stade de France mai Saint Denis sa suli na pagtulewa mera ubusidi and singo ya Wayne Barnes mai dona very experienced referee ya na mati New Zealand sa mai kadibaki Ethan de Groot kay Tyrell Lomax ron props Cody Taylor and tutu ni Huka ron locks Brody Retallick kay Scott Barrett ron ortono toka na tutu ni flankers Shannon Frizzell Sam Kane ke Adi Savea. Ortono backline rono Habs, Aaron Smith ke Richie Mounga, rono toga ni tutu ni wings, o Mark Telea ke Will Jordan, and rono centers o Jody Barrett ke Rico Ioane, fullback o Buden Barrett. Roto bisu mitagi na All Blacks, Samisoni Tekehau, Tamaiti Williams, Nepolo Lala, Sam Whitelock, hope taga tsukuna turangan go, me nganga vaka tulumbeka no World Cup el Dalton Papali'i, Finlay Christie, Damien McKenzie ke Anton Leonard Brown and set up ni maditimin ni Springboks minasota na All Blacks and Singapore rowengo Stephen Kitsoff ke Franz Malherbe o ya and props Bonambi en tutu ni Huka Rona Loka wakan domumbula ni Springboks go o Eben Esterbeth ke Franco Mostert orton flankers Sia Colisi kapitani Peter Steph Dutoit na tutu ni number 1 Dwayne Vermeulen na rona half de Klerk sala tegabu watalaki na Andre Pollard en tutu ni number tini kandua Cheslin Colby chini kava Kurtley Arense rona centers Damien Dialond ke Jesse Creel and a fullback Damian Williams. Ortono biso mitaki Dion Fourie, Ox Che, Trevor Yakane, Gion Klein, Argis Nyman, Quagga Smith, Jasper Weiss ke Willie Leroux. Yan rua na matimi sa bagarutaki ndo na final sana mbula sarnga na final ndo taringi awodi no mutimi
au sabango ro na chimi rongo ndola kara nungu maru tak na nonrong kita mati ni All Blacks kena mati ni Afrika ia ni ureta kana tail of the tape wina kata mesana break take manda na norto nganga mai na mata tim ni Afrika wina kami nganga manda na mati New Zealand ia sa baka nuni bina katu kena mati ia manda nga yal bunya long talanga bina katalanga me wina Afrika sa singkilarao ia to sana ngai redanga na tugu nga ngona so timbe kana no mutim Afrika si New Zealand ngai tugu nga ngona ni sana tapa nang gito ya mai na Stade de France mai Stade Denise ena moni mata ongo tu nama kana topitan lo pata ke non tangas ni bulen don ngon leg mengo Sengan dina ni karo rawan na daka keki ba ia endona kainda wipu ke kavaka mamanta taka tuna bengarabi o ya ke tuna kende to kakana leika na dalo na bisikete na reo bata na sunbells e tinimbulu makau we kenda tuna senga tikunin driver se senga ni vaka motoka kanda u dren na tutu beto seki erto satu vakarao na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento merto talaveani na nong ni boli rawa sara we tartar ngayani na taliboni diwan 2121 saibarua merto bakarotaka katalada mai na nong ni boli ena kena ngona totolo tua Divine Pacific Food Mart, Viturua Diwawalu Franklin Boulevard, Sacramento, California. Nama di telefoni Diwan 21 saibarua. Erto ngarap talangan kena lewak suburi ani nanomu yaya. Maina nonderto stoa kena nomu mati ni katumba. Nongu chisu nongu banua. Dorongote na vima mani ono kina vitu ene kawani bugululu we kemada we California. We mani rua ene kawi kina tolu ene singalewu ni lotilewu we kemada we viti. E warotaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rongwande ene Radio Mbulando vata San Francisco me kauti kenda vata mai. Nongu chisu nongu vanua. Warotaka na New Methodist Christian Fellowship USA and a Radio Mbulando vata San Francisco me kauti kenda vata mai. JJ's Food Shack. E tiku kethi kina na kakana boka biti me bakana kokonda. Lobo benga ni ngai kani doi tu na bundi nan dalo se tabioka. Na kakana boka malangi me bakana steak baka eloka kena coleslaw. Na karitoa sa wadha badina na kani kana. Kay tiku talanga na nono to specials and the lomo ni madhawa. Daw tamba na Facebook. Na doi ni tiwa ya na bani mandrai pai kay na bungatale. Go na JJ's Food Shack. View Valley mo Billie Jean Street, Santa Rosa, California. Karo talaga nito dili mo yang may Santa Rosa, may yato sarani kinavato. Giritirito sana kinavitu sa ibabitu tolo dio tolo dundo al limono. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Nadabi ko marota katiko. Senga, isang doon din na namaraw kinabagay vinglibo wakila. Balata? Kesa manika vivi na nongumbula, kimundo sana senga nilenga. Doon na senga talanga ni Rere Walo masemundo warakati ko nila vundrang-reng. Balata ni swata kabato na nongu life insurance policy. Iko na kabuto wako tabi sa tumumantanga na numundrangay senga tu naman tu pepa. Sa tiko na mate, si senga na pepa, senga na lenga. E si rawangan nindu na nongu life insurance vei Lincoln Heritage Life Insurance. Na company ni life insurance ka nga niti kenda binaka na ito kay kanda sa mga iboga tiko-tiko ngoya Amerika. Rawa-rawa sar na baka leofomo. Text mai kina vasay wawalu, walu wandua, tolu-tolu walu lima, ena kena ituku-tuku mataylalay. Ay, kaya daw bakanda ito nga may witi. Sa baka matalaw na naman daw kobati. Sa lemo na kaya daw tinika na tinimbulu makaw ng bisikete na rewa bata. Red cow, whoopoo! Dasa ko si masarangan na ikatungo. Gamay tutala na kinurnibono kinambele. Pai, correct. Daw buli-buli may we. Uy, daw sa ito kinikila. Kito bulbuli nga may na maulimat. Toko nga ko Santa Rosa. May we? Na maulimat, wele. Daw ko na nanon da business ng ngonit daw kay Amerika. Daw ko sa may. Daw may buli-buli na maulimat. 4525 Montgomery Drive, Suite 2 and 3, Santa Rosa, California. Usaba ka nandarubi wasi juga nung kayo daw puta na bitan lang ko na ngauna na sir.
Sa dotu lang son to. Pakai lala po suri nunggu gabo ka boka. Bata pa kanisa mo lang dito mo nando dito kay. Dito ni sing lala to to sunan tang gabo ka boka. So ba ko sini naket lala tal gabo. Ni Sambulo Binaka. Sama mai kawasean in a radio Bulando Mata San Francisco. Darungodi na tulog na bito na kloka na kama ni moniti kina borobuka bei kema da way Amerika. Dini kina ruona kloka na singa levo ni tusi di kina borowai bei kema da way biti. Radio Bulando Mata San Francisco. Me kauti kanda vatamai. Radio Bulando Vata me kauti kanda vatamai. Mai San Francisco ki burubura. Sema mai ngai wasean. Aula utrata
Totoko na tumono tau na matilolau na bonga ke niua ke da kawea e talon tagi chiki na dona nongu marama matangali o Lucy. Nimbulo bina ka matangali Lucy o kila ni bagiti kutingo e na Bay Area rangara bita bichuko e na eka bina ngani ko sa sibina 5 na rosa bulu kalima na miniti anda bo bina ka ni rasanga me bura rasa bura sa kamay na nonda bulangi. Ngas ni buli polong gereti wa mai wada kini rato ka bagalelai o kila ni ra leu chumbega on roso sarga basi ka mai ia sa ngai kena ngono ye menda sana mai vital no kina bago bumale ena radio bulon do bato bore ta chuni bikemu ni ke baka ndono muni baka taro ndo mbega na bono barongo ta mai kina ndo na itu tumbega ni bosa ono no baka e bosa mbega ba ta bungo ono ke tarungi ra ono do vitar tarungi chungo ena bilu tilebu rano taronga mai ndo mbega ni tobo o kilani o siambeka ni wakame matali ambeka bikemni nda ya buka ni ngona ngoni songo ko matani ngone abi matangali ongo todo ro talanga no taronga mai ke baka o sangerida baka ndua sia uka be matali ambeka no muraida ro ne bola mai taronga mai menanga sanga meso men bikemni na ka na ka ni ko radio bulan do batsa baka bulan bikemni ngas ni buli malo sara baka lebo baka rakai na sa bole bra ni tamai soto talen na ka na ka ni ko na wakale sa dono poso tinu ber bakale ni ko baling aberto na ngrab chiko nonku velawa au si do butana ni kambani ronga na kambani no do nua sene tolumbe kai tolumbe e Vodafone na ink wat kana Digicel aya no kona kanio choche ngo ni berber no ko na kana baka semai vaka kina velawa ya sara ngo sa kota na bolsa sa rango sa raki moi vice malu tu suba malu tu anraki suba koya eyo malu kai tunu makina tu anraki na kortora leve so tor sana tiga busar no dorbital na madau sao cindar vikimne sangi siamo chukumai kenda kilanga sa mode sitibeni mode paula mode sa mai seri ki chubi ki mai na madau saochi iyo ruana bonua o ya berto mai waini mala mai nasava mai waini mala ke na tolu na enuanu mai anganga mai ngaloa ke tabea na lomane sana ba turangombua iyo orto tando baka mode orto baka mose dono abonga me bakuri tale bakalai tau na korgo da butongori na saba dono ya kene karua na koro wani makutu mai na mosi na sano na mosi ya njini round ndi asana na bunua koro ruongo round do batanga ni abusa se bunua o nalea na busa nalea ya to da chico na mose ya kene karua na karua da buten dono chico ya chico tale dona kene kava o madawata iwai ya sano madawata ya kai wai tanga me madawata au rongo ni salala na koro sa to ke di bonua inanduri o sinikila njina ngor sisianga ya kebuka njina o na kere be kemnu na kila chico na bosa baka madawata iwai moni marro no moni bosa kuni be sa me bosa baka nanduri marro chunga na bosongo ko anda kai kina na mose singa ni mode ocha on computer tale na madau sa tendo na tarro se o de kila me tu una vaka na lea se tu una vaka ngonin dau mai bua maduata na tarro o de ne adamu bune atu na tega buki na nikua Eyo, do mateni kangori o de ne adamu vaka dabu bata buki ko abunu muila o abono muila au kila ni vea sei bich todo ka be indu o de le muiaha ai mai nan ronga yo e be toto bata tu ana kena rorongo o de na zamu ko de zamu mai lau ko de beka zamu nu na be batu ya o de omunu ya ke buka torongo chiku na turanga ko de omunu le boka toka ko mai lau baka rock sara con rei lea makatoka e tuko na matai ni bakandeo ni maso ni turanga mala kemba abakandeo i miska kili ke miskorosi ro vola sanga o tamai ke mami me lo malangi me sa baka dere omunu lea i bakatoka me sa baka dere omunu lea i bakatoka
Ana zamuni. Dia batu gore usa sing tau ba na kana wanga kana todo ko yana kaka ni mas ni turanga na boso bakalau da buchikina na boso gore na umunu e pakatoka. Ai pakatoka na niava e na boso baka turanga bakalau. Ya na lugu taro, na boso gore boso baka nalia. Wat ke na boso bangon então mai buke maduata. En da kaya bakadaba o dine adam. O dei na damu. Au le baka samataka o taronga so era siang telanga nikila. Okay, vina wale una numuchiko so baka ni usana pangmadali ke so baka numuchiko ni vake de weekenda e buke mesa e no boso baka nalia ke no boso bangun inda yesenga e songa. Berarti baka reta ken duna duin ni rorong makawa. E usana kai mandanga na isau ni taro. Mai nalea ken bambali ona saba mai neasano na tasi de ulni weni mala pate ke weni makutu mai neasano na mosi no bea kila o de adamo ona kaya o sei muyasa don o sei muyasa oi ya beke mbe kalman o de adamo o sei muyasa Sanjina. God mai nalea. Yo, mendaru toki e ngonin tau mai bua. Yanganga tabea kaloa ke mado ate wai. E dunduing apakalai arakaya o sei a omu yasa. O sei a omu yasa. Yasa. Asa so misar ngaika. E bebe andu tandondo mai weekend todo kana nanda bichi. Eyo. Jena. Yana punua e rungo re rausing ni sistema bewe kani en baletanga ni ro marro rurua en dona e boso makawa. Oi kembali ni bagarita ka sona boso ba bicha bar ta bangata itungo sa baka me mai bi mamatu. Sing ni bi mama sa veisau na ida bada butini bosa do tala keni bagarita ki ma baka na boso baka lau ke na boso baka bau rewa en da kaya o enta sanganga yang kor ida bada buci bo ni bo kila na keni ida bada buci makawa la ko ni asa sera no ke rongo de pat ke na mosi ona rongo da sangwangwa na keni ida bada buci makawa nga nangwangwa ngai beso nga be kenta ni asa sera ke menganga na bosanji na ba bicia sangwangwa na matitimi ni bici iyo gwangwa pat ke lepta ken dudui baka na ta na teki wuni nauni raramba e vesau kina na ta menda ena bos baka bau baka rewa baka lau kena lebno ni asa sedake yo me baka okay na chikini ang ondango talinga ne ara nanjino baka vichi makawa talinga yo gor si marro ichi kumai nanronga marro ichi kumai kandabu marro mai sono no mai bono levu ye sono no mai vichi dake sa veso mendalinga iya dalinga sa ko dabang taka tunong ngon dalinga muni iyo dina yana keni bos taki makawa talinga nanduna makawa tuna iyo nanduru makawa turu nandurungu turungu se nungu turu senguturu iya se bang tagi sarchunga mai kandabu le una bosongo bosama anjin iyo atau kandabu ena chikin mandangangori marro ena kena dapat buci makawa ya wakake na mosengo batike na osemu yasa ya marro ina dawo buci makawa na bibuno tale so evici sabe sa takana sango meda oi kema bal kena bosta ginjina nga do samose nrau samose le andi ya sengen indo sengen tangani sa ya na mose yo na sa e boso bo yo ngas ni buli nangona taba sanga me bisa ukin na me boso bo na mbakida la ya de sinikla ya bakadada ruom beka na undolu na baksauti bakadada oi dia ngone bula boli kino chisu na bisa ya do eviti yo e ver na tawa banua na numuchiku na tawa banua na tolu na undolu na baksauti era kaya saranga na bosangori wataken na talinga na talo sengenindalo na tuna sengeninduna nanduna kay muri patikin ng gwangwa sengeninganga gwangwa na kwa sengenika na tangwane se tangwane sengenitangane
Ya na boss say da da buti makau ni boss makavit. Ken mambale. Eso ni asasira, yo. Ken mambale na yasa sa dava. Se na yasa na dava ko se mbula sartu aqui na pagalebo ko na boss andina pakavit. Ya taru na kangori na kan isa windu ya. So na say matay ni kanan no buti ko sing ni marroy po kaya sana na bossa. Marroy po kabunwa. Yo. Na dapat buti ningwa na kwa pati ke nangwa ngori marroy ni asasira todo ko. Pati ke na benua o na buku-buku mana mosi pati ke windina pati ke suva me sari mai suva. Suva talanga butu chunga ke na kwa nangwa ke nangwa pati ke benga. Bono ke ngori marroy ke na dapat buti makau ngori. Yan be bono taliso ni asasida ke pati ke lau rewa kandavu pati ke banule todo ko lo mai todo ko esa beso na dabuti na ningwa kwa kenangwa me nga ka kenanga kan tapangkan na dabuti makau ni mode me mose ya se maro chungana rungana bunong ko sing ni Indonesia sana ruangan na bono nalea pati ke na bono ngoni daw mai bau ke madwata bua ke madwata Indu itu Indu mantangan na bosa makawa. Indu mantangan na bosa makawa nambula bosa vo eviti Ni sambula. Dola. Nambula au sambula bosa vo au sa dola gidola ho banandronga bangi sa dola na bosa ke tengo na dola batike na dolo batike na bula bosa vo kede. Na kena bosa makawa na Pasifika na Maori. Ya, Marroy ko na lebo na buno na Polynesia ka na Maori, may Rotuma, Kiripasio na bambula ba Kiripas ko na Maori. Na ko na Maori ken bambali iko na bula binaka, na Maori na bula. Ya, vici todo ko na bosangori Marroy nga na runa banua. Nandrau ken na bombudo. Robang ta kana tap. Robang ta na Maori me ken bale dua kai solia nambula be solia nambula buain dua me kana maurimu ke kai viko mai nandrau se nambombudo na maurimu ke bambale usava ambula viko oi maurimu chika kene ko madala ma ko mataila la sa indunga na tobo ba ko nua bir mai nambombudo mai nandrau usava kabio usava be o chikina yo mai nambombudo erkachiko na maurimu ando na tobo abono me solia nambula buain dua Sanjin, kembali. Kalau tali soal Pasifika, sembula ciko viti sa senga. Sanda sesumita kena bos na bula kena dola. Dol. Ele kena bos lagi injina na Maori. Maori, iyo. Maori. Do ya obio na kere tuku ni do buci ma Rotuma. Maori la mata ko ba pax me. Iya, mara tanga me Rotuma bos ngor na Maori. E me ka Kiripas no bos na panapa mai Rambe. Era kaitar nga ko na Maori ya mombula ko sana mbula Maori na ke nambula kaya nge ko maibe na no muni wandindi ke durmai nangono tabi nanta bono bosa makawa ya sabe so na kene bale makawa klane de kai chiko sambula na songo kene bale bakaya bala iya sambula na vangi oi chiko nga na kene bale ya na kene bale makawa Inda marro chiku nga sambula na dangi. Sembra bali sing ni mate na dangi sa kaya babala chiku na dangi. Gora na keni bali makau. So no bono na bula tanga ken baba na kama. Sambula na kama. Nandronga kaya bula ho na kuro. Ni santa utuli na kuro mai nandronga ngano me tabuki na kuro and kaya membula. Wan bula nia ken baba le wakama. Sanjira ken bambale. Na buku di baka sa manggori ke baka una ba ningo mbula paula ya baka na kene bale makau ya baka mutu na wike muni ya bala paula ya bala dono se kama iyo Hendo na kana kena mai na nonta mai dingoma na vivi sau ya ubambu na vi ambaki ngasa banga tagi cunga mai sambula na songo mbula saranga mbula na songo ya na kene bale makawa ayo Sambula tu ngame atau saso ta embula. Nimbula ke muni
Gari. Iya. O ya kembali ko po sa Macau nga dota din na kenay baka Bukan kanibal-bal Macau. Hindi baka lain kanibal-bal Macau. Alam na po sa Bangor. Baka na ya lewa. Baka nga takipiti todo. Kana mo sa na ya lewa sa na lewa. Baliti ko sing ni tangane. Tamata si manu sing ni tangane kunin na lewa sa na ya lewa. Vich todo ko. Sino mo na po. Ya tanda ko ke vich senga. Na kano mo sa Macau na bavine. Na bavine con rongo dongori posso pakatonga fefine. Fefine. Eleo. Samoa afine. Posso pakarutuma haina. Na leo. Ma posso vangela mai nandro mai Solomone. Bavine. Maro chiko na posso Macau. Mai Tahiti but kay Hawaii. Wahine. Well, but kay na Maori mai New Zealand. Na wahine ne alewa wahine beso na babine fafine me babine beso na babine me hahine o tia mai Tahiti ke Hawaii ke New Zealand beso na wahine na hahine me wahine me dobne ko ye vit de sini do trabosa sambiu sanda se somitaka na lewa se ya lewa yo ya sang talani kile na bakita pa mai biso kin na batna mai da sa wa ko bautinga ni vi runo undul ni baksa o timbek sama kau Ia na lewa bosa ba viti jina se baka mo utuna baka mela bita kemena. Bosa baka viti. Bo lewa indona ka. Bale makawa indona manu na tina ni manu. O ko san bengangur ko sa mai visaukin. Iyo, ya sa ni tina ni manu kede indonga na manu sa siang beka ni kune viti kune baka lewa mai na tu Solomon indona manu ko rongo da siku beka mai Amerika. Na ya dana baka Amerika na possum. Iya, na possum. Iyo. Na na China ni possum, tu mai Solomone, ne ada na vir na lewa, se lekwa, mai malaita. Sabi so na lewa me lekwa. Agora ken bal Macau. Ia ni evite endo sabi so taka na bal ni possum me China ni tamata talanga. Kena China ni koli sa koli ya lewa. Ia, posso banget tak dundong evite no possum gori evite todoko. Lewa se ya lewa. Yo sa sing rotal din na kay biso taki ay. Siang. Ya na non do lewana non tangase era sana numa me bisa una vosa era sing bekeni nakita era sing ni bosea era da kabanga bata ki kende ni kuwa endo sing ni nakita menda buli endo na vosa vo endo buli nga me baka nangaune ku sing oni kina Sembe kangone se lebu bir nang kasini ko nangone se rangoni kina era sing ni do buta na bosa na pato. Eko pato tunga. Ai ana sing ni apa. Sing ni pakai baba gor. Ini ko santa pang takeke na bosa na pato, ma bleta na sing ni pakai baba. Yura na tumbunda tukanda tumbunda era sing do buta. Ya sama baletangan iska iko boy babaen. Siang usah pato nga. Iya, pati kaya lima na bosa babo endo bulya na bingaw na doon ko rin na pato. So na bosa endo ko tumay na madaban doon na bosa usar ngo doon ko ibit ng ngon ko iliun daw dan ko na kambawanga na karado da kabna leo voltekira. Iya. Kaya sangke kina bosa na posi sa poposi. Liko sa sinusot kina bosa na poposi sa kina bosa baglem nanduri. Nanduri May nakambawanga kinapoposi kinanduri endo chunga na ka ya na bibi sa uchunga na vida ka na embak may na chini ka diwa walu sa bulak maya o na maramong ya kon dobir ndo kambawanga gori ya to may gori ndo dobir to ndo poposi sanggamu talaga ndo kina bos makawa sanggamu Ya sa sing iba tagbalik ni ko ya kuningan na bola Macau. Na bola Macau. Yo, ndara kana nam do dingo nabi matangkali nabi bisawiya sa okachi chugo na bosa baga bichi na bosa keden ko sambiu kede chukin. Iya. Oh, dei. O kaya konduri tu mai. Oh ini ya nanduri ya nanduri tu ngano nanduri na bukungani kena sa sangai me pakai balem-balem tak kisaya osara. Na kambawang kan do taladan, Iya. Kambawang kaya daka Macau ngon saya tu kina na wang di baba lang ya to sa ti ko kina kambawang sa ya dan buli bombe kan na kambawang buli bombe kan na bakiti ni kadiwa basa ng bulu nong numay
Yani sa baletangan ngona do ta bakale mo avir na wang wag ningoli Erdo kamba wang ningoli ni chapa ni Korea do kambi kapituno wawu. Sana daw lay urna na leo rabina kata marabakai lavo si salavava. Erna daw kambata na wanga se so daw Ngalova na wanga. Oh, Ngalova ni kanchina. Kele diri tu? Nangalawanga. Oi, esingata nangalawang. Kaya baka ngalawang mantang na wanga ni kele diri sa liata nang kabawang. Ini adalah cakap nak kabuang. Ya, santa mau budi pinaka juga na buku di nonton vital no juga nonton kono pata ke Paul Anggeretti. Kela ni so weekend na lasa bira na nonton to vital no tu bago vale. Yang gue kena sanga itu ngamenda kilatu na nonton bosa vakaviti. Ya, dotal la kau di be sereka me dotal. Sa mana madaw sa uti non daru vital non madaw sa uti mena mo na tiku sereka ni kuwa na imbale ba di kuriliu na vei. Na vei e kento sa ta kabo uti na vaca. Ya uti na vaca. Ni kuwa na vei. Na kuriliu na vei. Iyo. Na kuriliu. Kamatay ni kamo tuko na vei e na levo ni asa iviti e sing ni dabuti me vei e dabuti me vi. Meba kana vei lo mani, leva na mundu ara kaya vi lo mani. Wili kena nomu koro di wasu. Oisa. Kanda buta udoko. Vindani. Yo, tavi uni, rewa, namosi, naitashiri, waindi mala. No, ketengor resing ni kaya na vei ara kaya na vi. Vimo City. Eo vi mositi ngori. Lei tu na kena mosa. Ia te kemu ni ko au na muchiko. Me bukan ni yala ni non darunga una. Sana te kemu mandanga e na pakanga takini kuriliu vei wate ke na nauni. Koya. Tu sa te kemu buli na madau sauti na wasa ni tavi ni bosa vagaviti chuku na nauni chuku na bu. Chuku tale so na bosa re senga ni nauni sebu. Eo kumanda ni darunga levangor darunga levangan na bosa na nauni batike na bu ngasi buli boso ciao doronga na mata siberin dorulan deba na korni waso no drubita longor do mata na non daru tengu lek daronga mata ngai bitene tuku ni pe bolingo daru sanga se matalan do ya bina kana marama naita do samba di ba kusu ve Yandra naita kita sele katalau mande na Orange Lounge maleka Kuarsan badi kata-kata bina kasar tunga toboy simpang bakau. Gai wai dala tu kinambat. Koe serengan kori, sono ngono santa bina kat serengan akenta kakana. Dina to zoko. Keba kitu sana berata ini boga singelebu, kitu sana gali boga kabi ngaya ni kena. Na Orange Lounge, kata lau boga singelebu se boga kabi, e bora uta itu boga mango sanggai to toka na bono ni kana. Mai na menda to identity, kena boga singelebu se boga kabi me bakana boga sekera. Na sui, ike te uteke roro boga lolo keina vida tale. Gira ramo klana menu ni singoya. Na Orange Lounge, tolo-tolong dua Orange Street, Santa Rosa. En dua tala na tamari di Vingarabi ni Divine Group of Companies. Dola mena wala kaloka na mataka, kina wala kaloka anambongi moniti kina singatambo. Na Orange Lounge, tolo-tolong dua Orange Street, Santa Rosa. Dendram beka na ngwala ni kibal ni lote na buko ni oso-oso pakadadaka. Sendra-kendra kita beka na itos-tos nimbula, kuwa ni lenga sinui gawa-gawa. Nana maki-mai kina programo warotaki. Mai vera tau na New Methodist Christian Fellowship USA. Nongu chisu, nongu banua. Rungo vina vima manione na kabini bugu lulu bei kemundo e California. Vima mani dua na singilevu ni lotu levu bei kemundo e viti. And a radio bulando wata San Francisco. Me kauti kanda wata mai. JJ's Food Shack. E tiku kete kina na kakana boga biti me bakana kokonda. Lobo benga ni ngai kani itu na bundi nan dalo si tapioca. Na kakana boga malangi me bakana steak baka loka kena coleslaw. Wee! Na karitoa sa wadha badina na kani kana. Kaya tiku talangana non rato specials and lomo ni madawa. Daw tamba na Facebook. Na doi ni tiwa ya na pani mandrai pai kaya na bunga tale. Gora na JJ's Food Shack. View Valley mo Billie Jean Street, Santa Rosa, California. Pero talangan rito dili mo yang may Santa Rosa, may ato sarani kinavato. Giritirito sana kinavitu sa mabitu tolo dio tolo dundu al limono. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California.
Nada masara manda me huli kenen dono no life insurance policy mai ve Lincoln Heritage. Sila nga yaw sa nagkakil ni Tuta, nagkakil kabito ni Akostita na 2022, o sa kita kasarabiri ni Tauna. Kami nga ya, kinamagal siya nga ya, sala ko man check. Sengat tali ni pera, sengat sarangan ni pera palilay. In time sarang amay. So, ang taliwara ka tala tuntawara ka. Kubertungko. Kau saya lo bengo kamu binaktak. Nakambani binakangguan na heritage clinic. Mau na binakasarang nga. Sengat tali nito na kaya. Pakatar tutu na kena. Baka na kena pepo wog dito ta. Kami so mi. Nakilaw kena timber na vaka. Iseng tubi kena ilabul liwaya. Minta samu kina kisi. Naman ni marong kina ngona. Mojuri. Paling bula. Kakina kabel. Pagkakwado na insuong. Baya sarangan na muna. The Lincoln Heritage Life Insurance dondo nga. So muna claim na lo mena rusang bulu ka banewa. Kaya sa ruwa namba ki oti na polisi nga yato na lenga. Di ko na beba si oray. Dawi mati sa siya nga. Raw sarana baka leo fo muna telefoni. Text mai kila mas seva walu bandua tolu walu lima. Ena kena itutu kumatalalay. Ay, kaya do baka daw tunga may biti. Sa baka matalaw na naman daw kobati. Sa lemo na kaya daw tindika na tinimbulu makaw ng bisikete na rewa bata. Red cow. Wupo. Dasa ko si masarangan na ikatungo. Gamay tutala na kinurnibono kinambele. Pai, correct. Daw wala may way. Uy, doon sa ito ni Kila. Kito bulbuli nga may na maulimat. Toko nga ko Santa Rosa. May way? Na maulimat, wele. Daw ko na nanda business ng ulit daw kay Amerika. Daw ko sa daw may wali na maulimat. 4525 Montgomery Drive, Suite 2 and 3, Santa Rosa, California. Bilang sabon na bagalibon na bito ka di chumay na kami di bingkarapat na radio bulon do bate San Francisco and do bate chuken non da bulangi mai na non da bunolo manu biti saboy walu na miniti me ono na kalok gasibuli nito mana sangana no muni ba madal to sa te umandene na bosongo na vei tolunga na mate di bola. Ma tolunga na mate di bola di na singa di Willy me boss Willy me kuri. Me kuri di boss. Kuri liu Kuri liu yo. Kaya sa nangalepa man dahil matay ni daw baka nga taki pati kay na nauni. Kunin nung chiko ni nauni tao to pati kay na nauni baka pertanya siya nga ron dindui. Yo, doon na matagal ni nauni na boss baka viti na nauni raramba kani balbale daw baka lepo nga may na nauni kena mata chiko na na. Ni dadabut me baka na ndraki na ngone na banua. Kaya baka kena nauni asara na chiko na nauni raramba na daw liubuan na ina po sa pagkalaw na liubuan na singin na andraki avanua akuli pusi wala ka ngore nauni nadama na ken banbali ni kuri liu ni nauni na vei ruwa chiko na ken banbali na dundi po laylay kene matai me kumunibata na yavu ni nauni me baka na Bay Valley ken babali do na Bay Valley ora chuko mai ka ken babali sengen do na vale e vida bata na vale to komuni bata ne do na mono e ando na Bay Valley e do tal na Bay Kau na bunua era komuni bata kina na kau na Bay Kau to dan so no mono na vidodo na vido se na vidodo so no mono endu balele na ken bale na Bay New na venue ang mga no venue kan ba man no te batikina e vida batana buninyu ano no venue na ve vatu na bunua e chiku batikina e levo na vatu na bunua e rombota na vatu na ve vatu lo na batale e butana ya na do na imbali ni vengo riwakame do no buno e songo ni batikina e vida na ka do buji bakale bo blasta na kau na kau te nongo visila na rauni kaya may na ibola tambu te kunchu na ve antu kunchu ba na longa ni vai ni e to patanga ke na vai ni na ve ndakua endo ai mboli mai sawani na rukuni ve ndakua ya na bunu e tumbu vatikina e vida na buni ndakua ya ndo na imbali ni ve okay ken karua ni dabuti watake na nauni raramba e baka imbale e na ngauna e kene bale kere
kene balbali keve. Me waka, ke waka uka vei singa, kene balbali singa keve. Ke uka vei bongi keve. Vei mataka keve. Na vei singa levu keve. Rau talinga nin rua taki me vei, au ndau wakana numi koe na vei singa. Sing ni tabuti pakalevu, itu tabuti. Sa me kene bana, na wakang bibita kikina, ni senga sa nindo na singa lutu. Ya, ni wakang taki wati kena, nau ni raramba, wakang balbale ena ngauna. Ya ke waka, sing ni wakang balbale na ngauna, sing ni ke mabali keve, ke mabali so. Ya waka na vei vanua, sing ni ke mabali na keve. Ke mabali so na vanua. Berto Willy Bata. Ya vivi bali bata na bali rongori. Ni wakang kena nau ni raramba wakang bali na ngauna sa keve. Ve singa, ve bongi, ve mataka. So ya pati kena buni kau kena kaem bula baka taki koe mai waka na ve uli ni bunua. Sini ke bali uli bunua keve na ve asa iburu senga ya indona bunua da rechu ko yani vida wata na uli bunua aro to ve boli kachiko. Ya sa matai ni pokemon beta na vei na kene wakianga taki mai kuriliu ni nauni. Nui taki ni sa matata ngori. Matata pa binaka Zaratunga na vei ulu ni vanua sianga ni kede. Eyo. Sianga ni kede. Eyo. Kuriliu. Na vei koro. Vei koro. Iyo, anda kandau kai bakalev. Mai kandabu indau bakalev men rua taki na kena nauni. Na pos wakandabu indau bakalev men na vi koro, me kena wakandabu na vi koro. Na vi koro. Iyo. Iyo, ndo na bosa bakavichingo. Iyo. Ndo sambula binaka mai na vi koro. Iyo, ndau tukuri bakalev me kadi wakingori. O na numa chiko, mbale tempe ko mbate ni nona sando ratu wale si chiko ndo na o ratu kukimbek na tuita buke. Kaya ratu wale si dona ngauna. Ento no ne bosa ngori na vei koro. Lebu talebu nuara kai ngana vei koro. Iyo, au na numa de ni adabuta na hunga na koro, adabuta na vei koro. Na vei. Iyo, don. Iyo, ara kai na vei koro. Ia sore bakadala era kai singa ni berarti ni bos nga bakanda mo na vei koro. Na vei koro. Iyo, na so do bango zala ke bako na bango. Na vei koro mai na yatula mai viti. Ndona me vei koro mai na yatula mai viti. Iya, ndona via ngori na vei koro nga. Kuni vei koro. Vei koro na vei koro mai na yatula mai na bosang na vei koro na bosa bakandabu. Bosa bakandabu. Ngori ora tu baku ke teke o ditali do ora tu toka. Iya. Mai turang ni ngalo ngor taranga do kau tu bakal na to ni bos bakandabu en sona nono bosa en kakaburaki. Oh, iya sabi lang tamay kilachi ko do le busar do unang matang si chiki ni boliwali si do tugun sarang abiyo. Siya kin do na bosa pagabichi gor. Na vei koro may kandabu siyang. Na vei koro may kandabu. Iya, ndo ngori ya. Tukanda kena bosa raramba na vei koro, sing vei koro. Ya. Sanjil. Ay sabi na kami kilachi ko bakandabu nga kito santo tukun kena poste nga bakandabu na vei koro may kandabu. Harbi. Ya, sa anta po binaka chuka na buku di Bitalan no. Muto mana manta. Do tala kena bangata kena bosa na vei. Oi, ini sauci loro na pakang taginin na ni sandaru sarau ni dewa in bakani bali en bosa ni vei wekani. Bosa ni vei wekani mai. Yo, okay. Bakang taki wate ke na nauni, bukida na nauni me vu. Nyo na bakang ataka na ikuriliu na vei, me sala wate ke na ikuri muri na ni, gori sa tukuni chiko sa bukida na bosa na nauni ni vei wekani me sa vu ni vei wekani. Kene wakarai take, ndona bosa ni vei wekani na tama. Na tamangu, na tamamu. Tamana, ora keten gorera nauni raramba bosi ni vei wekani. Tina talanga luvengu, tumbungu, tukangu, abasots. Ya, kevoka uvakuria iliu ena vei, gavakuri murna ni, ona bukidon gore me vu, erauni nauni talanga, yendu na kene barbare, me waka, kera vei tamani kei cho.
Kene bale en dua tamangu se o ia ona tamana. Ni kero ve tamani. Na no mutuko na kena bos taki wa kadau sana singa ni vei sa vi. Vi tamani. Na Heru vi ageru vi tamani. tamani. Ngor, kari. Vi tamani mai vano levu en do tan saranga resin mai vano levu resin di pakang takana bosango na vei ara pakang takana bosana tau ngai keni kuri na keni kuri muri na se na saiba. Me baka bosa baka lau bosa baka bau vivia totavata ve tamani ve lubeni ve chinani yani ko yadu ke vano levu ona sing ni kaya ve tamani se ve chinani ko ana tautama. Oi. Yo, ero tautama se tautamana. Ero tautinana. Ya rani pakai tanga na bos kata tangango rani buki tali menauni. Kene me dusia ele rua se sivia erto vewekani na bos ni vewekani a. Keboka o sushi bata ke mere ero tautali. Ya bos wa na kon rove ero tautali. Ta kon rove madawata to bata bua raka ero tautali ken babal robe tadini. Oi. Ero tautamana robe tamani. Ero tautinana robe tinani. Manule todoko na to ni bosea singini vei na keni kudu na tau. Sanjen. Na vale na vi warara matagi chik sa anda matala una rongo sana bos ai. Isa, sanjina. Yo. Tautamani. Tautamana. Senga tautamana. Tautamana. Iyo, singini tautamani, tautamana. O o bambu tani adon baka mikir na bakasama ni non do tunu chukuma na moira ai. Gor na lengutou. Ai. Duindui. Oh, duindui. Yo, na to endu na bosa yo na to endu na ikadi be tamanda na sono bunu ni asasira. Na to na ba. Libu na ikadi be tamanda na ancora yadan chuku na masuti. Na masuti. Kuna kadi be no mo tamamu e kuna kai itou. Se itou iva. Lebu tu na ivitna so no mai guna nyora kai ivitna. Au no mande sala bete ke mai na buguri baka sama batanggur itou tama. Oh ya sang. Na beten indundu ya na matani ken indundu na ida buti sing ni tou in mai bonu lebu e tau. But ken bal talanga indundu. Na tau tamana ken ba malebe tamani. Na tau luvena be luveni. Na tau tumbuna kanga la sikina na tau tumbuna ke baka rua ro tau tumbuna mai banu levu e rua na kena pakante wa vekenda I lau bau tandabu e rauni ken bale na ve tukani se ve tumbuni se rauta na ken bamba ve vungoni. Tau tumbuna iyo ke baka sus mai banu levu na no momo e sindo no momo mai banu levu. Oi. Na ngane tinamu e tumbumu. Ken babalen ro tau tumbuna ken ngane tinamu. Oi kataranga na tumbuna. Ngana ito mai banu levu. E siapa nga tagi tsunga kin nangono sarato bitan lo chiki na. Iya, sabi lebu na sabi durmaki ya torngi mai banu levu eso na ka. Senga sino burung gotong gori. Ya, batanga ni sabi chiko iyo. Lebu na buno sabi na nondai kadi sen no mosni vewe kani makawa sandu muri nga nakanda rongo chiko suwa. Sena kurni buli, sena buno ni daka. Iya na kena ito puntin ya. Lebu na kanjin sa bangkori sa kana kadi binatako labo. Ya ando na wika di bidren so no bunua. Ya so bunua sa waidala sa sing ni wika di binatako labo. Sa lebu nga na brother sister. Tinang gori. Iyo, Ngayon no banda nang ni asasan ko ando banda don takir la kumayo den ngon gori. O ingor nang bro. Ko nang sis. Iya sini bali bernangon yang bali ngavir na tumbuh sini babuli di rebamnak. Nago bro.
Iya. Tara wanga tengo na ala wangore wangore sing wandu ni urungo de metu kunang nanganengu. Ronga ni nunggu sis. Iya. Ya ngoni susu ba. Iya, na voce rua matanga go au rimba tani manta na buku di bakasama na mbarada na sista ra ni mbiu talanga na buku di bakasama ni pato ke na bi voce bu sa atu chukumengo. Iya, entina, iya. Brada mbula. Ya na kenen duin ni taka na bros na brada ke na sis susomita ke ndo na moso makawa na kain duin ke na pato sengi ni susomita ka sengi ndo na moso makawa me kenen ban na lako sengi ni bokai baba sengi ni susomita ke ndo na moso makawa. Oi. Ya na kenen duin. Kenen duin. Ya sabo iya. Ya Kongo ando do ka chuko le na bosa dina ke boka marakila na tubu na londra le dai kana ngone ara na kurungu ya era sini do ko wetaka ondo torung o kla chima da sakai o chingo seseng ondo torung ya na ngone na nungu ya sasike no mutava kumi seseng sorka yo va kumi no muta kumi lele no muta okay wala barangone ke boka ndo na tomate tumbunge ke na buchini lomni ngusuna ke na uduna baka tava arka ke de va kumi sing nindu kila na bosa na so mini wai. Ayo, sing nindu kila ber ngoni ke. Arka ke le kumi. Nangunongo. Ngaunongo, wa rai tak ni le ka ber ngoni. Lim tu ni ada na be bunu chiku na rongo mawa da so. Lim tu ni ada na be bunu. Oi. Ya. Na so mini wai chiku tale so na dan be bunu. Chico Dungo sa tabutong ko narong umawa, ayaw na sing dito ko na, wala masandar sa ambito nga metar ni Mado Mengo, natapos so na yada ni so many way, inanonda bebunua. Natapos so na yada ni so many way, inanonda bebunua eh? Iya. Sanjin. Iya, sana kayo imbiw me Mado Mengo eh? Iya, dorle ustad mo na, hindi na buko ni Sabo Talebi da Bekento, na bi. Iya. Na vosa na vei. Iya, oi, iya, okay, tos manda sa outinga na vei na vosa ni vei kani, ni sa outinga, na kena bakanga take baka levu na vei, adana tiko na vu vei sau. Na vu vei sau, ni o vakuria endo na vu seng ni nauni, na vei, gai so, ona vakuria talenga na ikurin dewa, kene bale, ni dusi maka naka endui daka ve koya endua. Mewaka, aurau ni taura na lingamu. Ke baka o taura na lingamu, wiko tanga taura na lingangu, endaru sa vei tauri linga. Iya, don. Iya. Na ya dan chuna bu visau. Ke baka o lomani iko lomani au, endaru sa vei lomani. Vei lomani. Kaya buka au waduki iko o landuki iko o ikong kay landuki au vei landu se vei vadu se vei komba se vei show se vei ngo ya ya na ngori na vu vei sau na batali so beka na wakarai taki iyo kebaka au kemu meda o yau uiko na kengu meda kendaru vi Mezaki. Gorin do talay pakaray taki ni bubisa hindi na ko ngora paka ayab taki na naw ni na meda. Do na kani pakaray taki endo ve Mezaki na kikau ke nangata. So na yan lala yan no demono wa ke paka chiku kina na kikau ena senge kin nangata. Ke paka chiku nangata ena senge kina na kikau. Ya, do tang tarong gori, au klan tak lake na ngata sing dili na so na buno na ngata, so na buno na ngwata, so na buno na balay. Ya wala man kikaw. Tapos na may kandabu, na may lau.
Au mintora o na remp ai. Mintora wa ya dona manu buka kilele na kikau. Kikau. Pakai ada sarbuan dona turang membau o kikau choni kikau le dona kikau membau. Ya nam ada mai lau na kaisevau. Yo na kaisevau. Iya, gori ada mai lau, ada mai banu le kaisau. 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 Itu talanga turang do ka kampura kini ada no kaisau. Ada no turang ni gamia. Ya kaisau. Iya. Mai kanta bu so tau sang litam ada mai kanta mun kere de mandai. Ya na manu ram drabu, buimbalabu, manu buka. Ndomo wabu kina lo kin matana. Do tangi wabu gitu na sonangon. Ada apa? Do tangi wabu gitu na da besa. Iya, então memela na domo na rong binak. Ya memela na domo. Na kaisevau. Iya, na kaisevau ni ada mai lau. Ya na vevo no ivici ke bukai chico Indonesia, baka bibini ano lalai, ano lele usanga chico roro kina. Ya na lalai me buka mai mode. Mai mode, mai ano mode. Awa dono gore awa manda. Ano mode sanga kin na kaisevau e chico ngata. Sanga ulasu. Sanga kin ngata chico na kaisevau. Ini ana no koroni, robita rabike mode, chico kin ngata, sanga kin na kaisevau. Dia punya vangor bater dia rau be medaki kai sevau sena kikau pati kena ngata sanjin ayo ya dona kantina kai pakai ne anan lele bu bata kibiti le bu chikururu kina ke bukan arongon dona ngauna ni sa mama ke chukuna kai sevau sena kikau akin bamba so sare dona ngata kau ni non dove medaki ya dona barbani be na baka na be lomani na be dati harus bimba na kakerengo au da kabe ko da kabe tarbiao ya na be medaki na be lomani na be tarilinga na be mositi be domoni do na ken seria be domoni senga na kenawai ya ya ando na barban ni vendo monika mbale endua oka endomonika tale arove sa vendo moni ba kanta bumbe kana kiko era ni tinagari kiko iya ngai tale na nongo nondo me so minutar ma mengo kurni tar me so mengo taba so ni adni kiko en ve sa ivi on ke bandi takase kena bakanta buni kiko rani jina yo daru ruana taro salang mengo sa ta ko sumata na ruana taro ko naka yo dono bagari ta sumo dolo wekango nikle ni langi ndona taro mo de tiko be ira na tambangone na bosango vena au lako vena hibiscus iya saba kame pangatagi bale usar junga ni bandun tagaman iya senga e pangatagi bale na vena patike na vana patike usarentan nga sono pangatagi na vina so saba pangatagi junga na ngona iyo ngona na ngona dotan na saranga na kenba senga gori singa gori wasantina oi na ngona gori wasantina iyo ngona don binakan gori ya na vena aus kan ikan idala ya saba kan tik bokal le bosi ni ngone wala nga orang ngode verso nang kase na itum lingone er ka talanga do bek na ka uli ka chuko na bola mata boleh tukina o ko e kama ve nambuka ye kama va nambuka e kama ve nambuka na ka boleh tu iya kama ba lodong ga ve na motaka endondo medaba lodong ga ena ena buka ena motka io na kena dondonu io se paka kau mai na veina watike na vana watike na vena ndino gori baleta ni boso bakarewa na kena bakarewa sing do buti na ena do buti na vana mabale on gai rewa iko no gai rongo de kina o on gai la mai vanambasi io signi ena basi io yang bertani bosa bakarewa, bosa nga bakasuba, bosa bakalambu, bosa batamabua, mereka dah menunggu naik tasiri, ada banget tak na vana, so menunggu sabi ku viso tanah vana vana vena, ya bakal lebu nga, mebuka uka ciko, omonda mai vana daba, ciko eve, ciko vana dali ni teveli, ena bosa barrewa ya,
Bos Barewa, Naitasiri, Vana. Kalambu. O Raivana. Duta ni na Raivana. Raivana ko nang Vena. Ia au ka chungone na kena sa hapanga tagi chukubale na kembali ndon bebango. O koya elako ena hibiscus. Iyo, sa lako ina hibiscus. Iya, sa lako ena hibiscus. Iya, no bakal lako enda bakal na i. Kaya bakal chico kina enda bakal na e. E chico ena songunian sentoa. O vio lako chico ina songunian sentoa. Yo esa koko sar chugna kena bangata kiwe na ben, ai? Iya, esa koko baka au baka bauta ni lebuna bosa baka rewa se, yasa sa baka rewa sa baka ngata kini ko na bebo sa kirarang bai. Na ta rongo baka lebuna warai. Iya, warai. Iya. Yang kau di sini bos, madalnya sini bos baka bau, sini bos baka lau, sini bos baka kandabu, ya bos ini be, bos ini lebu na berdua, yang yasa sa baka rewa, kan yasa sa baka tay lebu. Pati kayo nagtasiri. Matapag ni usuba, chiko niya sa usuba talaga, usuba na boso baka subo, maray. Na boso baka wang kanake, matiki na esa siguro na makabo era bang tag na waray. Kaya mabal na no suba ikaw sa akin na waray. Sawa mo kiti suba na waray. Sa waray. Kaya mabali, kaya baka una tugna bangko, au lako ina hibiscus. Iya, ngori nandun kan dondon. Ngori pos mambau. Kaya baka una tugna bangko rewa. Aungai vana hibiscus. Dono, kaya barreo ngori. Iya, siya nga nindo na bosa. Au lako vena hibiscus. Posso bakarewa, kung ako kay kina, nanonto po sa vidurmaki na tauni, sa vidurmaki, sa durkina, so na po sa bakarewa. Okay, kemambale, siya nga ni kanidabudo buchinjina. Au lako vena hibiscus. Iyo. Au lako vena hibiscus. Sama kaya sa kaya bakaraumay ni nonta bibosaki, ay? Orto lako ibe. Orto lako vena hibiscus. Iya. Endon mer to lako ina hibiscus, orto lako na hibiscus, orto le sarandi sentoa. Sanje. Yo kan ni santo na kasa mata we santa na dabuta santa na numuchu ni le indin, ay? Indin na, iya. Abang bota be Mr. Leon lang inik. Abang bota ni kanida dabu chinjina, ay? O ya lako ina hibiscus. Iya, corre. Tomay lako ena andi senitoa. Iya. Ya kaya may bakalaw sa ando tani na chico ena andi sento ya may bakalaw na ena sa ina na ina sa kina. Wala ko man kinabali mo. Wala ko man kinabali mo. Kola kibe. Kola kisara andi sento. Hai. Kwa muy don. Ya, ando na taro, do talataro lega sarra tamo ni balimbal ni somniwai. Atau menempel balik semua ni, sebab orang tak kau cakap na semua sini bos aku na buci di tangan ni tu buci kau ya na semua. Oh. Abang bota be turang retate. Ya sa ando niya, ando tarong juga na balimbal ni somniwai. Kembali na somniwai siya na rongomawa kena be matagalia to nang kilar na mata mengo mata mengo ang gay to kuno kem do na ya kede chiku viau do gay daw taranga kide kem do se da na may tabuki nyam na kenil may tabuki na gila chumbangan na sumni wai ni wai beka ya ya rani o redri sa sibina ono na rosa nga bulu na miniti sabala ni tapa na nomun ni talo takamay na vey se ni ya okay, ndo tali na imbalibal ni vei, ndo sa tukunochi ni wakanga taki watake na bu, kena bambale, indua da kaba bua indua, da katale bua indua, da katale bua ndogori indua. Ya, so na ngauna, kena balibale, wakata na bu dave pakanga taki, so na bu, kena balibale, da ka veir na tamata, sing da ka vanaka. Vaka ver no tamata sini daga manata. Okay, bale barong mana.
ke kau ka na bosa ente kla ke na bosa na dula Yeah. kla ke na dula lebu tu na kina e baka ngata ki vich tau doko dun baka na dewa e na bosa baka vich raramba na dula mai ne asa sa irar ndo ka baka le na dula tia ya na dula e tau bata ya no ka medula na nungu sote ngori ngone ngori medula na covid se rava yo usa udula chiku na kula ni imbe ya ke baka anda bulia na bosangori me vu senga na kenan dewa endara kaya rona keni bos taki ke baka unrua taka na bu na dula me dula ken babale au dula andona ka na tamo taka chiko dula ngori enrua taki na yabu na dula ken babale au dula endona ka sini utukunu sedava ye ke baka ubaka ngata kana ikuri na vei na kene barbali daka bua na tamata kon bomba ko kaya au vei dula chiko au dula en dula tomate en dula ngone vei dula okay matika di bata ke baka au debuta member na tamba kena dewa tambaka okay na labo ta kapa chiko au tamba chiko tamba rauni ken bambali nyo tamba ke duna bola tamba ke duna pepa duna kavango dia ke baka au vei tamba tamba kiko tamba ka ngain tua so tamba ka so tomate so ram levu e tomate na vadu ke baka o vadu chico e o vadu ke donga na ka vadu tanga se la bek ia ke baka o vei vadu con tomate ya tu kuna nandu ini kena na isini tu kuna se o vei ya tu kuna chico ni kena nauningali tamata senga ni manu senga ni kawale senga ni ka e le tu na bu e vango na kani vaka ke buka keni kuli na vei ken mama ni taka pana tamata apa tal mande so keni buka raita le tu na viri ke buka viri chico ya viri mango viri kolimbeka ke buka vei viri ken mama le e lautendo na tamata na nungu viri ana ken dondu ana barbani vei kuli sama tatengori ina sabale bu kemu abang bota sa en total ni be bartaka se tanga ausana mara tani ndu amberta mada mengo na yocho chini vei na ma ia na yocho chini vei ndoro ke me ba na mada mengo sa tombo ken daru koso na ngauna abang bota be ke be kan lomani da sama bau buli sarchu abina ka bengkas ni buli na be singa lotu lebu dona kor no muru itu ni sember ni muru ngol natural do bangka ga mada na som ni wai mano no muvosa iyo na ke bangi siamant ya bat ke na kikau iya na kikau ya era ni jam klan kikau klan jini gori ya na be sai viti na na kikau bat ke karuni taro ta en chiku talien do na matagali kikau levu e kuninga lo ni be kau Tapi apa? Tona ke somai na mada mengo Ano iya. Ke papale na mada mengo na vi matangali ada ni somini wai na vi bonua. Na kikau lebu ke na ocho chino to vakasa na bosa na ikuri bosango na vi se na Hapoindu na ibang madala ni vei. Hapoindu na ibang madala ni vei. Ya ndo matanga na yochu sino muni tukutuku be kemami sember no ningole. Na buku di kena sanga ibe marroi chuko na vosa ba biche. Sa lebu na kena vei sola chuko na vosa ba biche na ngonongo. Sa bangata chuwa lebu na vena ngona. Dono iya. Kemni na itutuku wabli na ngone. Vosa ba biche vira na kambimbin dua. Ina nomu vosa na vosa klavi naka kuni via sunguta na vosa wala ngising nomu vosa yar na bulin nga may koribuli kena ba ngon sala kena TV na bulin na vosa Amerika ya vale na babuli na vosa o kena daw kina ken ba na vosa may nomu korum vosa na vosa ni bunua o sus may kina na nungu vosa leka ngani ba kan triangori kuni ba lo matakir na ngone enando na vosa iku klava ka vo
Buli dir na wosa o kilabe na kaya na numu wosan jina wosan sus mai kina bakon dia tak ver ngoni karena kay babi dim nak biko ena vai ngono mai muri la sabole bua tu bola kem sababu dim nak bikem ni ena buku na muni sile na muni ngauna na kabi ben karabi teng tai ke kemuni to da besar na ngoni ni sia mucu mai bombo satu rupina kana baka sama ken talangan kasetak baka sa mai durmudi woi talon to boso boga bici na be ngauna ya da sababu dim nak en mata min konta nang itong na bagay no hospital no akala ni sa to kenta kosongan na ngauna en kabi de ben karabi en dai mo mo de to manta na ichu botura mentele makotu to nang kai mai malo matawa katumai amalo bagay sa malo sarap kalebu Senga dina ni kara rawa na taka vaka keki ba. Ia endona kainda wipu ke kawaka mamanta taka tuna bengarabi o ia ke tuna kenda to kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na reo bata, na sunbells e tinimbulu makau. O kenda tuna senga tiko nindraiva se senga ni waka motoka kandau dren na tutu beto seki. Erto satu wakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento merto talaveani na nong ni boli. Rawa sara.
We tartarngayani na telefoni diwa 21 saivarua. Merto bakarotaka katalada mai na nungni boli ena kena ngona totolo tua. Divine Pacific Food Mart, Viturua Diwawalu Franklin Boulevard, Sacramento, California. Namba di telefoni 21 saivarua. Erto ngarap talanga ni kena lebo suburi ani nanomu yaya. Mai na nonor to stoa kena nomu mate ni katumba. Dendram beka nangola ni kibali lo tere bukuni oso pakadadaka. Sendra-kendra kita beka na tos nimbula, kuani lenga sinu ingaw-gawa. Nana magi mai kina programu warotaki, mai vera tau na New Methodist Christian Fellowship USA, nongu chisu, nongu benua. Rongode na bima manione na kabini buku lulu bei Kemando e California, bima mani dua na singilewu ni lotu lewu bei Kemando e Viti, and a radio bulando wata San Francisco, me kauti kanda wata mai. En muna ngau na nalevo ni nondo soso enda sa senga sarangan nikla na dabu menda baka talau taka buka singi lewu taka siapa kaya kapitak ne ka kuni lo malenga sa tipin dono bunua erau ni buka tingu ikimuni waya na JJ's Food Shack Santa Rosa, California na bei matangali kaka na jibgina me baka na karitua waraisi na lobo palusami na buwaka na kaiwa soso na dalo na toa na kokonda bainga ni kena gamure na kaka na buwa malang me baka na steak gai baka loka tabi oke kena coleslaw surua Otat ni, kailangan ko pata na kaya na pie ng bani kay na manray. O yan na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E rosarangan no direct message virto, giring akin na bitu sa iba bitu, tolo duon limono, se, o nga wali sarang alito miko may nanomota, e na diyo maluma, Bailey Street, o yan e Santa Rosa, California. E raw talaga nirito ulit dilibata kayo na kaya mo katalawa sing lebo sa mga kabi, yan may Santa Rosa, Kinavato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Nonda biti ke ngasi ni buli paulange reki rongodi ena 5 na kaloko ena kabini lotule be kemundo e Amerika tini karona kaloko ena singa lebu ni baka romboka be kemundo mai viti ena radio bula tua bata San Francisco me kauti kanda bata Hey, do baka totolo tiko. Do saya lo pala mo din na. Sa permandangan to buli-buli, gaya o tali to ni stoa. Tolako. Sini niya ako na stoa, wala ka tungang o maulimat. May binaka ni sa tukit sa nga kina nagkatungan reba, may paleta na nato to ilalako. May binakasar nga. Wala roti karibate ni kina. Dato birito na bisi nga nakarimate ni, said means kaya na sausage roll. Gaya rito makuntal nga na bukas lebo na bisi. Kaya tel mo na address? 4525 Montgomery Drive, Suite 2, Santa Rosa. Do baka parau chubega kina do na ni matu vale, senong do boli nga baka matawa. Wali to mata kina mauli mata. Esa tu kede kina na yaya ni kakana. Yaya ni ti kina bikala lai tale so, kanda un rendre na kunea. Tu raw talaga ni kota en nomni boli ke bawang ni tigo man na Marine se Sonoma County kan rendre nomni vila baki vitar tarani kina namani taliboni 125 saiba vitu tolu 5 vitu na kene tuku matai lalai mauli mada valima rulima Montgomery Drive Suite 2 Santa Rosa California. Radio Bulando Vata me kauti kenda vata mai. Mai San Francisco ki burubura. Sema mai ngai waseyan. Tavanongo dalla mobi utiamu Mulani vaka watingo sa lulugama Autua kinada rauna bisami lumamu Sera tola laina ngone kusanguletu Ananu mangani daru yala yala mati Bimbiani bakawati
tingo mendaru sukota Rekaya nito mamalumundau keleva na waga Indaru yala yala mendra kida sevinaka Namungala sabakana kula Rendende me bolia Atangi na iloka Ni mata ni bonu Wakilani nende itunga na yala yala Luvendaru era tabutungu na mole suma Yaungi bura-bura Senga ni samarawa Nano mutikina lalano Anda baka tataro lo elomangu Yalo ni matamu ni babotu mai Hukum never gonna lower no move the bilaki Taubi au na kena uda vakila no momosi Otangi watu ni kawara kuhele dayaki Nikaliraki mai sangu rangu kalomani Luvenda rura tangi ni alina wakati nani Bura ni alimane to wakabe tamani Tangi tu betamanda melangi Para renda lumani Kimani adamona lesu noi vale Dove raibula tale Katikina mbeka neto binaka mekeito gosoti Veta usingo esakani neto mulanta Vamole sumaye vale Meotina rarawambo Venda to velomani kulavo Memboni salu ngo ena sengani yali Kosui gundina niko dhumai sirengu Aunanda karona voli medo vani wotu Yala ngoko mate na kina yoti yoti No mudala kede makila sana vosota Niko tangi serarawa monge rai vici oba Metalo nani nada runga una samaroroya Elongi tambu ni utongu atungana eloma Utangi tu betamanda melangi Para renda lomani Kimani
Pula kena marama terbuka kena wana leo na Southern Swingers weekend mata sau lebu na kasaleka mai kantabu ena bilu tengi magosa ni Ben bale wai na loma usulie tu vede we kemuni na utingu sabato ko weekend tini kamana meniti me bitu na koloko bambota ne na ngoro talango mente sana me bitu tau na ikina ndora kada no ko bobu na katakan no ngono watu ki polongerit sama ida boya ni matakatale ndona sing sama watu ki una buni ta ko ndar me bise mati tale ne utu tini sing ni mataka kembali mataka total sing no me bitu manitiko non to pata boro tengo na radio bulan do bata San Francisco mena coach kanta watu mai sa lutu sombu na krombo e sanango Pacific Standard Time wa warta ka chukande pe kemni kalani dan maruta kana boni ahua ni singa bina ka nikua ke bakambe ka son bosambeka o dabuta tombale tambeka se sakana ka bina nikua pe bakana toma tobale sa kere sa to ena muni bibuso chibi kemni o kalan dan bi sere ke chuko bobale en via kai todo sar no kusera ngani bako mote ve kai bals rose sing matal si chumba ngamin no to no si sa chuko talengo watala kina ve bil tilax ka wale mumbula Raumbula watala kina ve yowane ali mai seru malalanga vesi e kemni todo sar via kan ni sa much mai na kabine bin karabi en teng teng dorga mi sota tal na kabine sing ni mataka me adobo na ngauno ya ni baka tengo benaka ni sate mo to manda ni mode mode manda Miri Warwick Smith nakana siama chuko mai Bola kamai mosalako dolo male uweiko bola kamai mosalako nanumia niutueke nauna sasivi rui maleka au maroroya kamarengeta tawanguileda nauna koya isalelewa mambana numa pole kama mosalako lolo male vuveiko pole kama mosalako nanumia niutueke daulamani mobosota nondarungauna samaidava kena kamida tamani tale nondarulasa ruingasa ngasa nomutuyawa au ngaleni matamu veya ende itunga wala kamai mosalako lolo male uveiko wala kamai mosalako